סאו מיר האבן געלערנט בסייעתא דשמיא, האבן געלערנט דף קי"ג עמוד ב', דף קי"ד, און ווייטער ממשיך אין פרק יש נוחלין, ס'איז א געפאקטע דף, כ'ווייס נישט וויפיל כ'וועל אנקומען, ספעציעל אביסל אנדער די וועדער, באט אביסל אריינגיין, כ'וויל קודם זאגן א ווארט, אפשר איז א שטיקל א דברי תורה, אז מ'זאגט אזוי ווי, באט ס'איז אפשר אביסל גובל מיט דרוש אויכעט, באט באט כ'מיין אז ס'איז א שיינע נקודה, און ס'איז א שיינע זאך, און ספעציעל אין דעם עוסק יעצט אין סוגיות פון ירושה, איז וויל איך זאגן די נקודה, און כ'וועל עס אפשר אפילו נוצן אפילו אביסל מער שפעטער, אביסל מער די נקודה. ס'איז דא וואס איך וויל, וואס איך, אונז האבן גערעדט פון די טעארי פון ירושה, וויאזוי ירושה ארבעט, האבן מיר גערעדט אז ס'איז דא א געוויסע פן אין ירושה וואס די טעארי פון ירושה איז, וואס ירושה קומט פראמאוטן איז המשכיות, יא, אונז האבן געשמועסט אין דעם מ'קען הייסן די מוריש, יא, די המשכיות, די וואס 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 ס'ווערט פראמאוטעד דורך ירושה. אונז האבן שוין גערעדט דאס כמה פעמים, תחת אבותיך יהיו בניך, יא, די נקודה פון, באמת, דאס די, דארף כאפן, דאס איז ממש די לשון פון חזל, קם תחת אביו, קם תחת אביו, קם תחת אביו, לידו, קם תחת אביו, יא, קם תחת אביו. אונז האבן געשמועסט אז ס'קען אזוי צוויי דינים ירושה, דאס איז אסאך מאל חילוקים אין אחרונים, די די זון האט מער די דין, האט מער די דין, אבער דאס איז א יסוד וואס האט געשמועסט, די יסוד פון קם תחת אביו, קם תחת אביו, די יסוד פון ירושה אלס א המשכיות, אלס א נחל האבן געשמועסט, יא, אזוי ווי א נחל, אזוי א נחל וואס איז ממשיך, יא, אונז האבן געזאגט אז דאס איז א יסוד מוסד אין די ענין. איך וויל יעצט מסביר זיין א געוויסע נקודה אז אז די ס'איז דא א ביטוי וואס אונז האבן אויך גענוצט וואס ווערט גענוצט ווען צו רעדן פון די נקודה אז איינער איז קם תחתיו יא דא א ביטוי איז אונז זייער צוגעוואוינט וואס איז די ביטוי ווערט נזכר סאך אין די ראשונים זייער אסאך און ביי אונזערע סוגיות און בכלל תוס' אין יבמות דף ג', רש"י אין כתובות דף צדיק ב', און אין נאך פלעצער אין די ראשונים, די רשב"ם אין די סוגיא פון רשות יורש לאו כרשות לוקח, און אין תוס' רעדט אין בבא קמא קי"ד, די מושג ווערט אנגערופען אז ברא כרעא דאבוה, ברא כרעא דאבוה, ווערט אויך גענוצט אויף די נקודה אז ער איז עומד במקומו, יא, ברא כרעא דאבוה, יא רבי יואל, ברא כרעא דאבוה. קודם כל וויל איך סתם זאגן א הערה, א הערה לשונית, א הערה מער אין שפראך, בדרך אגב, ווי מער מען טראכט דערפון, מיט דעם וויל איך זאגן עפעס א ווארט אין שפראך, שפראך איז איינע פון די מאוסט פעסינעטינג זאכן וואס איז דא, ס'איז ממש נישט נישט אוועקצומאכן, קודם כל, זייער אסאך זאכן, די גאנצע זאך איז שפראך, אבער אסאך מאל מען כאפט אליינס נישט, שפעטער ווען מען הערט עס זאגט מען, שפעט, יא, די שפראך איז, האבן געשמועסט ווער ס'געדענקט צו מסביר געווען פארוואס ביי די חכמים איז זייער וויכטיג די שפראך, ווייל די שפראך איז נישט סתם, די שפראך איז אזוי ווי איר זאגט, די שפראך איז איינע פון די זאכן, איינע פון די כלים וואס דורך דעם, דאס איז אזוי ווי יואלי זאגט מורא'דיג, ס'קעפטשערט די קולטשור פון די אומה, א אומה וואס האט נישט קיין שפראך מיינט האט נישט קיין קולטור, דאס איז אין אויגן פון חזל, די גמרא מגילה, ס'איז א אומה בזויה, א אומה האט א שפראך, יא אזוי ווי א אומה האט א לאנד האט א אומה האט א שפראך, א שפראך מיינט זי האט איר תרבות, די שפראך איז א חלק פון די תרבות פון א אומה ליגט אין די שפראך, אונז האבן שוין דאס גערעדט דערפון אפאר מאל, יא. אפאר מאל די נקודה, יא, און היינט איז טאקע דא אסאך א שטארקע התפתחות אין די לעצטע הונדרעט יאר אין די תורת הלשון, סא אזוי ווען ווען ס'האט זיך אנגעהויבן הערמעניוטיקס און די אלע מיני זאכן האבן אנגעפאנגען אסאך צו טון אין די נקודה פון שפראך, שפראך איז א מורא'דיגע זאך און ווי מער מען טראכט דערפון אסאך מאל זעט מען וואס דאך זעט מען מ'האט אפילו נישט געכאפט אזוי ווי וואו, זיך נישט מתבונן געווען וואס איז פשט אז מען נוצט דאס און ס'איז מגלה זייער אסאך צפונות אזוי ווי, און א חלק פון די זאך איז אויך אסאך מאל זאגן אז מ'דארף אויסגעפינען שפראך איז נישט נאר ווערטער. ס'איז אויך דא א מין שפראך דורך עקשאנס, וואס דאס איז געווען די מער די פרימיטיווע וועלט האט מער גענוצט עקשאנס דורך שפראך, און מ'וואלט דאס פארשטאנען אז ס'איז נאר א שפראך וואלט מען פארשטאנען אסאך זאכן אין א אנדערע אור אין א אנדערע זאך, און אסאך מאל איז זייער שפראך, און טאקע רופן עס אן פרימיטיוו אבער ס'מיינט נישט זאגן אז ס'איז נחות, ס'איז ווייניגער ווי אונז, אסאך מאל איז אפילו בעסער ווי אונז, ווייל אסאך מאל מיט עקשאנס קען מען אסאך מער קולטיוועיטן וואס מ'וויל ארויסברענגען אפילו ווי ווערטער. דאס איז א נושא פאר זיך אליינס וויאזוי צו פארשטיין אין די אמאליגע וועלט וואס האט מער האט מער זיך גערעדט דורך סימבאלן ווי גערעדט דורך ווערטער, אקעי? יעצט יעצט בכלל די סימבאל איז אסאך מאל אסאך שטערקער ארויסצוברענגען די עקספיריענס וואס מ'וויל ארויסברענגען, אזוי ווי מ'שוין אסאך מאל געשמועסט, יא? און דאס גיבט א אנדערע אור בכלל וויאזוי פארשטיין די מעשה מצוות, סתם אזוי מעשה מצוות, פארשטיין אז מעשה מצוות איז א געוויסע טאלק, א געוויסע שיח וואס איך האב, אבער נישט דורך דיבור, א שיח דורך מעשים, און אין א געוויסע סארט וועג איז א געוויסע סארט מער קען מען אנקוקען אויס, מ'קען עס נעמען אויף נאך א סטעפ, אז די מעשה מצוות אסאך מאל איז א געוויסע סארט פלעי וואס איך לייג אראפ, וואס א פלעי איז אויך א געוויסע סארט מין שיח, אבער ס'איז א געוויסע מין כלי, א מידיום אריבערצוברענגען. אריינברענגען אפילו עמאושענס אויכעט, יא. בקיצור מ'קען אריינגיין, ס'איז א עולם בפני עצמו וואס איז כדאי זיך מתבונן זיין און אריינגיין אין די וועלט ווייל ס'איז גיבט א געוויסע אור און אסאך מאל צו פארשטיין זאכן און פארשטיין קודם כל וויאזוי וויאזוי האט זיך געארבעט די אמאליגע וועלט און פארשטיין אסאך מאל זאכן פון די אמאליגע וועלט קען ווערן גענוצט אזוי ווי ווייסט איינע פון די שאלות וואס מ'פרעגט מיך אסאך מאל און אסאך מאל שוין גערעדט דערפון וואס איז וויכטיג פאר אונז דורכצוטון זאכן וואס מ'האט אמאל געלערנט איך גיי נישט אריין יעצט נאכאמאל די גאנצע שמועס אבער איינע פון די זאכן וואס איך דענק אין די וואס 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 אין די וואס איז דא אסאך ריוויוס אויף דעם וואס מ'שרייבט אויף דעם וואס די וויכטיגקייט דורכצוטון אלטע עינשענט די אנטראפאלאגן וואס וואס האבן דורכגעטון די אלע אז איינע פון די זאכן וואס זיי זאגן איז אז אסאך מאל אונז קען מען אויפפיקן אסאך wisdom וואס איז וואס איז א געוויסע וועג איז עס אפילו א בעסערע פרעקטיס ס'מיינט נישט ווייל ס'איז א פרימיטיוו און אונז האבן היינט א אנדערע וועג ווייל אונז בעיקר זענען אלץ אין רעיונות און דיבורים און נישט אזוי ווייט אין עקשאנס, אבער קען זיין אסאך מאל קען מען אונז נעמען גוטע עצות פון די עבר וויאזוי יומען ביאינגס וואלטן וואלטן טולס און זאכן וואס מ'קען נוצן פון זיי אויכעט, ס'איז בכלל נישט מוכרח אז אונז זענען אייביג בעסער, אוודאי די סיבה וואס איז געשען צו אונז וועגן התפתחות און און מאדערנקייט וואס איז געשען, יא וואס איז גוטע זאכן, אבער ס'איז מיינט נישט צו זאגן אז ס'נישט דא זאכן פון אמאל צו נעמען, ס'איז זייער אינטערעסאנט. די תחום איז זייער אינטערעסאנטע תחום, באמת א אינטערעסאנטע תחום, באמת איז עס איז ממש א ס'איז ממש א פעסינעטינג תחום, ווען מען כאפט עס למשל, איך קען געבן א דוגמא, א דוגמא, וואס זאגסטו יוי? ווען מען כאפט עס איז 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 למשל די שבת'דיגע טיש, יא איך געב א דוגמא, די שבת'דיגע טיש, ווער ס' ווער ס'קוקט אריין אין די כתבי אר"י, די שבת'דיגע טיש איז ממש אראפגעלייגט אזוי ווי א שאו, די אר"י הקדוש לייגט אראפ ראולס וואס יעדע איינער וואס דארף ווערן געטון וויאזוי ס'דארף ווערן געטון און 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 דאס דארף די פארט פון קידוש דארף ווערן געזאגט בקול רם דאס בקול נמוך ווער ס'ווייסט אזוי אזוי ווי להבדיל אזוי ווי אין א אין א טיעטער איז דא א סקריפט דאס דארף ווערן הויעך נידריג קליין און ס'גיבט א אנדערע צורה ווייל זאגן אזוי ווי כאילו ס'איז א צורה ס'איז א געוויסע סארט מין וועג וויאזוי אונז וויל מען מעביר זיין אונזער אונזער תרבות, אונזער חוויה, אונזער זאך, ס'איז ווארום, ס'איז א תחום בפני עצמו, ס'איז ממש א תחום, ס'איז דא מענטשן וואס זענען ממש עקספערטס. ווי דער אר"י הקדוש נמוך קול נמוך, אויף וועלכע ווי ער קול נמוך ביי קידוש וכו', דא דארף מען זיצן, דא דארף מען שטיין, דא דארף מען, ס'איז אלע, ווייסט, דא איינער וואס האט אמאל, דא איינער וואס איך קען וואס איז א גרויסע חוקרת אין די נושאים, און איך האב אסאך געשריבן וועגן דעם, איז די נקודה. אז ס'איז דא טוועלוו רולס וויאזוי א פערפארמענס דארף אויסזעהן, און אלע טוועלוו רולס פיט מיט די ארי הקדוש'ס קידוש, די סעודת שבת, וויאזוי ס'זעהט אויס די סעודת שבת, יא. איז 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 אבער דאס דארף מען רעדן א אנדערע נושא, איך דערמאן עס נאר פשוט אזוי אביסל אריינצוברענגען אין סוכות, ווען מ'רעדט פון שאקלן די לולב פון די אלע פרטים ופרטי פרטים דערמאנט אסאך פון דעם, טאמער זיך אנקוקן מער א טעאטריקעל פוינט אוו וויו האט עס א אנדערע משמעות, מ'קען עס אנדערש נעמען אינגאנצן. קען זיך ממש אריינקאכן אין דעם אין די זאך. אקעי, אבער דא אביסל ארויסגעגאנגען אביסל פון די שיח וואס זאגט אזוי ווי. איז יא אבער עס איז די גרויסע נפקא מינה ווען א מענטש האט א הבנת הדברים וואס ער טוט. די נקודת הדברים איז אלעס האט א פשט. פונקט פארקערט איך גיי מיט די פשט אז אלעס האט א פשט. די מענטשן טון האט א פשט. די וויכטיגקייט צו וויסן אזוי ווי כ'האב נעכטן אזוי ווי פאריגע מאל האבן מיר גערעדט וועגן וועגן פסעודעפאגראפיע אז. די וויכטיגקייט אבער צו וויסן דער וואס מיינט אז ס'איז די אמת, ס'איז די זעלבע אמת ווי די אמת, דעמאלטס איז עס גורם חסרון שכינה. די וויכטיגקייט צו וויסן דברים על דיוקם, יא, און צו וויסן אין וועלכע מידיום איז יעצט, עס איז זייער וויכטיג נישט אויסצומישן צוויי מידיומס פון זאכן איז זייער א וויכטיגע וויכטיגע נקודה, א וויכטיגע זאך. אבער על כל פנים, צוריק גיין צו די זאך דא, איז ווי האלט מען דא? ווי מ'איז אריינגעקומען צו דעם. מ'איז אריינגעקומען אין די ענין פון די שפראך פון ברא כרעא. אה, סאו כ'זאג, שפראך איז זייער וויכטיג, אסאך מאל שפעטער וויל איך ארויסברענגען א זאך, קודם כל די שמועס פון ברא כרעא דאבוה, יא, שפעטער איז דא אזא זאך ברא מזכי אבא, אבער זאג ברא כרעא דאבוה, די שפראך פון ברא כרעא דאבוה שטייט אין די ראשונים, אבער עקשעלי אינטערסאנט אז אין די גמרא שטייט נישט קיין ערגעץ די לשון, אזוי ווי עס שטייט קם תחת אביו, יא, אבער ס'שטייט אין די גמרא אין עירובין אין דף ע' עמוד ב' יורש כרעא דאבוה, יורש כרעא דאבוה, ס'איז לכאורה היינו הך, אבער כ'זאג נאר, די ביטוי אליינס פון ברא כרעא דאבוה שטייט נישט אין די לשון פון חזל, נאר די לשון פון די ראשונים, און די ביטוי שטייט אין די גמרא אין עירובין יורש כרעא דאבוה, מ'דארף וויסן צו ס'מיינט עפעס אנדערש, אבער כ'זאג ס'איז נישט מה בכך, די שפראך, די שפראך איז זייער סעמאנטיש און ס'איז, מ'דארף, מ'דארף, על כל פנים דאס איז קודם כל די נקודה. אבער איך האב געוואלט זאגן, פון ווי קומט טאקע די שפראך? פון ווי קומט די שפראך? פון ווי קומט די זאך? ווי די מקור? זאל מען צוריק גיין צו די לשון. בסדר, יורש כרעא דאבוה, ברא כרעא דאבוה, פון ווי קומט די רעיון? פון ווי קומט די רעיון? פון ווי קומט די רעיון אזוי אנצורופן אז א זון כרעא דאבוה? איז אין דעם וויל איך זאגן אז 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 האב איך געזען האב איך געזען האב איך געזען אין א ספר וואס ס'הייסט אזא מחקר'דיגע ספר, ס'הייסט חברה משפט ומנהג בישראל, בקיצור איז דאס איינער הייסט מאיר מאיר מלול הייסט ער, וואס ער איז א גרויסע מומחה אין די. אין די antiquity וועלט, יא, וויאזוי די וועלט האט געארבעט, און וויאזוי ער איז א שטיקל אנטראפאלאג און ער איז א גרויסע מומחה אין די וועלט, און ער האט א זייער א שיינע ספר איז ער מסביר כמה וכמה ענינים וויאזוי society איז געווען געבויט אין דעם, איז ער מדייק די זאך וואס בעצם די ראשונים זענען שוין מדייק, אין די פסוקים אין די תורה, וויאזוי וואס איז פשט אין פסוקים אין תורה ביי יעקב אבינו, אז יעקב זעט מען א גאנצן צייט די לשון פון די שורש פון עין קוף בית, יא, דאס איז בעצם יעקב, יעקב די שורש איז עין קוף בית, יא, און מען זעט די תורה זאגט אונז אין פרשת תולדות, תורה זאגט אונז אז ואחר כן יצא ויצא הראשון אדמוני כלה כאדרת שעיר ויקרא שמו עשיו, ואחר כן יצא אחור וידו אוחזת בעקב עשיו ויקרא שמו יעקב, יא, און שפעטער זעט מען אז ס'ווערט גענוצט די לשון ביי ווען יעקב אבינו האט אויסגעכאפט די ברכות פון האט אויסגעכאפט די ברכות פון עשיו, איז זאגט דארט עשיו רעדט זיך אפ צו יעקב צו עשיו האט געהערט די ווערטער האט עשיו געזאגט ויאמר אחי קרא שמו יעקב ויעקבני זה פעמים את בכורתי לקח והנה עתה לקח ברכתי, סאו מ'זעט די לשון פון עין קוף בית, די שורש פון עין קוף בית, די שאלה איז וואס איז מיינט די ווערטער די שורש פון עין קוף בית, וואס קומט וואס מיינט עס, איך וויל דערמאנען נאך א פלאץ ווי מ'זעט עס, מ'זעט אויכעט עפעס אביסל עפעס האט צוטון מיט די עין קוף בית, די עקב, די זאך פון די גיד הנשה פון יעקב אבינו, די כף הירך, יא, ס'איז אויך אין די זעלבע פלאץ, יא, לכאורה, אויבן אויף, סאו, שאלה איז וואס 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 איז די וואס איז די געדאנק, וואס מיינט עס, יא, וואס מיינט עס בעצם, איז. ער וויל גייט דארט לאפוקי פון א צווייטע מפרש וואס וויל מסביר זיין ס'האט א געוויסע מיניות'דיגע connotations אבער דאס וויל איך נישט יעצט אריינגיין אין די זאך, ס'איז דא אפילו merit צו געוויסע אביסל די פשט פון געוויסע מפרשנים אבער ער איז מסביר ער וויל זאגן גיין מיט א אנדערע פשט אין די שורש פון עקב וואס ווערט גענוצט און בעצם וואס ער זאגט איז, און ער זאגט זייער א שיינע נקודה, זאגט ער, אז די, ער זאגט ממש וואס אונז האבן געשמועסט, ער רעדט ארום פון די ענין פון המשכה, און ער רעדט ארום אז די טעאריע פון ירושה איז א טעאריע פון המשכה, און ער איז זייער שיין מגדיר, ער זאגט, ס'איז דא, זאגט ער, און איך האב שוין נעכטן איבערגעזאגט די ווערטער, ער איז זייער שטארק מגדיר אז ס'איז דא הורשה, ס'הייסט succession, איז דא ירושה, inheritance, און ירושה זאגט ער איז הורשה, ס'איז נישט ירושה, ס'איז נישט inheritance, ס'איז succession, יא, און בעצם זאגט ער succession מיינט אז איינער איז כאילו דיך ווייטער ממשיך, יא, און בעצם וואס ער זאגט איז אז וועגן דעם איבעראל ביי יעקב אבינו ווען מען וויל ארויסברענגען די נקודה אז יעקב אבינו בעצם וואס ער האט געטון איז אז ער האט זיך געשטעלט ער האט זיך געשטעלט אלס די successor, ער איז אייביג געווען דעם עקב, עקב, דער געדאנק פון עקב איז אז ער עקב די פשט איז אז ער איז דער וואס ער גיבט אזא גוטע לשון אויף דעם אויכעט, ער זאגט זאגט ער די טייטש פון עקב איז to supplant, supplant, צו זיין דער וואס איז יענעם מייצג, אזוי ווי יא, איך בין אזוי ווי, איך שטיי במקומך, יא, די עקב אויף די פיס, יא, איך שטיי במקומך, און דאס האט יעקב גאנצע צייט געטון, יעקב האט אזוי אוועק גענומען די פיס, וואס קומסטו מיך אויסכאפן, וועגן דעם זאג איך עס איבער, איז אז די פשט איז אז עקב איז די פשט אז די שורש פון עקב ביי יעקב, יעקב איז א גאנצע צייט געווען דער וואס כאילו האט זיך אנשטאטס עשיו יא האט ער זיך געשטעלט במקומו צו זיין די יורש, צו זיין די בכור, צו זיין דער וואס נעמט די ברכות יא, און דא קומט דאס איז די שורש עקב ביי יעקב, און איך מיין נאכדעם איז פשוט די איבעריגע אזוי ווי יואל האט שוין אויסגעפירט, אבער דאס האב איך געוואלט אויספירן אז דארט קומט די שורש איז ברא כרעא דאבוה, די כרעא, די כרעא דאבוה קומט בעצם פון די שורש פון די ווארט פון יעקב אבינו. שוין, okay. יעצט לאמיר דא לאמיר אריינגיין אין די סוגיא און זען לגבי וועלכע חלקים מיר רעדן, אבער לאמיר אנפאנגען אביסל אנפאנגען צו רעדן אביסל אין די סוגיא. א מינוט נאר. אויפמישן דא. די ספר הייסט, אנטשולדיגונג, די ספר הייסט. By the people for the people, תורה. ספר הייסט ספר הייסט חברה משפט ומנהג בישראל בתקופת המקרא ובתרבויות המזרח הקדום. און אזוי הייסט די ספר, ס'איז געשריבן דורך איד הייסט מאיר מלא. איז ווי האב איך דא געהאלטן? אה, יצחק. מינוט. אקעי, איז למעשה איז אזוי. אונז האבן געזען היינט אין די גמרא האבן געזען אז די גמרא האט געזאגט תנא רבה בר חנינא קמיה דרב נחמן והיה ביום הנחילו את בניו ביום אתה מפיל נחלות ואי אתה מפיל נחלות בלילה דו קענסט נישט מפיל זיין נחלות בלילה אמר אביי אלא מעתה דשכיב ביממא הוא דירתא ליה בני מאן דשכיב בלילה לא ייתי ליה בני, די גמרא ליינט דילמא דין נחלות קאמרת, דתניא והיתה לבני ישראל לחוקת משפט, הורוהו כל הפרשה כולה להיות דין, און רשב"ם איז מסביר, ס'גייט ארויף אויף חלוקת נחלה, חלוקת נחלה דארף זיין דורך דריי דיינים, און ביום און נישט בלילה, און אזוי ווי אנדערע דינים. פרעגט די תוס' הרא"ש און די הגהות אשרי, פרעגן ממה נפשך, איך פארשטיי נישט וואס רעדט מען דא, אונז האבן שוין דערמאנט די שאלה, אויב די יורשים ווילן זיך צוטיילן, וואס דארף איך האבן דיינים אז זאלן פסק'נען די דין? וואס שייך צו זאגן מ'קען נישט מאכן בלילה אדער אן דריי? און אויב ס'איז דא א מחלוקת, איז בוודאי דארף מען האבן, איז דין אזוי ווי יעדעס מאל מ'דארף האבן דין, איז וואס עפעס וואס איז די נקודה אז נחלה אזוי ווי דין? איז איז למעשה איז וואס איז פשט אין די פשט אין די רשב"ם? יא, אונז האבן געשמועסט ס'דא אנדערע מהלכים די ראשונים האבן געשמועסט, יא, אבער אונז גיימיר יעצט, אונז האבן דערמאנט תוס' אבער יעצט מיר זיין מער פשט אין די רשב"ם, איז די מאירי שטייט אז דאס מ'דארף האבן שלושה לויט די רשב"ם איז פאר די חלות פון די חלוקה, און ער איז מסביר די דין חלוקת נחלה איז נישט דומה צו חלוקת יורשים, אז די פשט איז אז וואס אז די. ביי חלוקת שותפים האט יעדער איינער א זכות זיך צו קענען, דאס טייטש אזוי, ס'זאל געווען א הוה אמינא צו זאגן, ער מיינט אזוי, ס'זאל געווען א הוה אמינא צו זאגן אז ביי חלוקת שותפים, וואס אונז ווייסן דאך אז יעדער איינער האט א זכות זיך צו טיילן אן די דעת חברו, און איז ווייל ווייל די און אבער דאס קען נאר גיין דורך בית דין, יא, וואלט געווען א הוה אמינא אז חלוקת יורשים זאל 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 זיין אנדערש, אז חלוקת יורשים איז וויבאלד חלוקת, טייטש אזוי, בקיצור די פוינט איז אזוי, ס'זאל געווען א הוה אמינא אז חלוקת יורשים זאל זיין אנדערש ווי חלוקת שותפים, בעצם איז קמשמע לן אז אז ביי חלוקת יורשים איז, אנטשולדיגט, די מסקנא איז אז חלוקת יורשים איז אנדערש ווי חלוקת שותפים, און ביי חלוקת שותפים האט יעדער איינער א זכות זיך צו טיילן אן דעת חברו, יא אזוי האבן מיר געזען, און מה שאין כן ביי יורשים קענסט זיך נישט צוטיילן אן קיין דעת חברו, מען דארף האבן א בית דין זאל מאכן די שומא, א בית דין זאל מאכן די שומא, א בית דין זאל מאכן די שומא. און די ביאור הדברים ווי די ראשונים זענען מסביר אז די רשב"ם אין דף קכ"ו זאגט א מורא'דיגע חידוש אז יורשים קודם חלוקה האבן זיי גארנישט, זיי האבן גארנישט קודם חלוקה, דהיינו, זיי, די שאלה איז צו יורשים פארן זיך טיילן קענען זיי פארקויפן, קענען זיי פארקויפן, און די רשב"ם זאגט זיי קענען נישט פארקויפן, ראשונים פרעגן איך פארשטיי נישט. פארן חלוקה זענען זיי שותפים. נו, וואס איז א חילוק פון שותפים? יא, א מורא'דיגע שאלה. יא, ש ק. זאגט ער, וואס איז א חילוק? וואס איז א חילוק פון שותפים? שותפים קען יעדער פארקויפן זיין חלק, מ'קען פארקויפן זיין חלק, וואס זאלן יורשים זיין אנדערש? פארוואס זאלן זיי נישט קענען פארקויפן? יא, און ממילא, וועגן דעם דינגען זיי זיך ארום אויף די רשב"ם, און זיי האלטן ניין, א יורש איז דומה צו א שותף, און ער קען אויכעט פארקויפן זיין חלק פאר די חלוקה. דאס איז א מחלוקת ראשונים. די שאלה וואס איז פשט אין רשב"ם? לכאורה וואס טאקע יורשים אנדערש ווי שותפים? יא? איז די אור זרוע אין סימן קכ"א, די אור זרוע רבי יצחק פון ווין איז מיישב די ווערטער פון די רשב"ם, און די אור זרוע זאגט אז די שיטת הרשב"ם איז אז קודם חלוקה איז די איז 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 קודם חלוקה די סיבה וואס מ'קען נישט פארקויפן און די סיבה ס'איז נישט דומה צו שותפים איז ווייל די הגדרה פון קודם חלוקה איז אז די כח האב איז נאך אויף די ממון. און וועגן דעם ביי דין פון מעשר בהמה, ווילאנג ס'איז ווילאנג ס'איז נאכנישט געווען קיין חלוקה איז מען פטור צו צו געבן א קלבון, אנדערש ווי ביי שותפים וואס דעמאלט דארף מען דארף מען יא צולייגן א קלבון. און די פשט איז, ווי רבי חנן וואסערמאן איז מסביר, אז די פשט איז אז אוודאי מיינט ער נישט צו זאגן אז קודם חלוקה איז זענען די נכסים הפקר, דאס איז נישט וואס ער זאגט, יא? נאר וואס דען ער מיינט צו זאגן איז אז די גדר, ס'איז דא א ריזיגע חילוק צווישן שותפות, און א מצב פון תפיסת הבית. תפיסת הבית איז נישט די געהעריגע מובן פון שותפות. ס'איז דא שותפות און ס'איז דא תפיסת הבית. און די הגדרה איז ווי ר' חנן וואסערמאן זאגט אז ביי שותפים איז יעדער איינער בעלים אויף א חלק. מה שאין כן תפיסת הבית, זאגט ר' חנן וואסערמאן, איז מער דומה צו ממון פון בני העיר, ממון פון בני השבט, וואס מ'איז דן אז די אלע אנשי הקבוצה מ'איז דן ווי איין יוניט, אז יעדער איינער איז כאילו ווי בעלים אויף די גאנצע. און ס'איז דא א חלק מסוים וואס ס'איז דא קיינער האט נישט קיין חלק אחד מסוים, בכלל האט נישט קיין חלק אחד מסוים, נאר וואס דען, די אלע יורשים זענען בעלים אויף די גאנצע ירושה, יא, און ממילא איז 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 ממילא איז די פשט איז איז דאס איז די דאס איז די חילוק לויט די רשב"ם אז פאר די חלוקה קען ער נישט פארקויפן ווייל קיינער האט נישט דא קיין חלק פרטי, יא, יעדער איינער איז א חלק פון די ממון האב, פון די ענטיטי פון די טאטע, פון די תפיסת הבית. תפיסת הבית איז א נייע מין הגדרה, א ליגעל הגדרה, אויף א געוויסע סארט מין שותפות אונז רופט מען, אבער ס'גייט נישט צו אין די געהעריגע כללים פון שותפים. יא, ס'גייט נישט אין די כללים פון שותפים וואס די פשט איז אז יעדער איינער האט דאך זיין חלק אין דעם, יעדער זיין חלק אין דעם, ניין, יעדער איינער איז בעל הבית אויף די גאנצע, יעדער איינער בעל הבית אויף די גאנצע. אזוי רבי חנן וואסערמאן מסביר די הסבר אין די אור זרוע. יא, דאס איז פשט אין די רשב"ם. דאס איז פשט אין די רשב"ם. ממילא איז יתכן אז דאס איז די ביאור דא אין די סוגיא אז. וועגן דעם איז עס טאקע אנדערש אז די די מען לערנט אראפ פון פסוק אז די גדר הבעלות ביי יורשים פאר די חלוקה איז אנדערש פון די חלוקה פון שותפים, ביי שותפים איז די חלוקה נישט קיין עשיית דין, די חלוקה פון שותפים איז נישט די חלוקה עשיית דין, ווייל די חלוקה שאפט נישט קיין נייע זאכן, פארדעם האט שוין יעדער איינער א חלק, נאר מ'איז נאר מברר וועלכע חלק איז דיינס וועלכע חלק איז מיינס. מה שאין כן שאלה יש ברירה אין ברירה, מה שאין כן ביי יורשים, די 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 חלוקה איז עשיית דין, די חלוקה איז עשיית דין, מ'דארף האבן, ווער עס געדענקט האבן געהאט רבי חיים בריסקער האט אזוי מסביר געווען אז ווען ווען לגבי די גורל וואס מ'דארף האבן די צירוף פון די גורל מיט די אורים ותומים, די די גורל דארף קודם מאכן א דין אז אז ס'זאל שייך צו ספליטן די זאך, קודם איז עס איין גרויסע ענטיטי, יא, איין גרויסע זאך. יא, דאס איז די ביאור וואס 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 ר' חנן וואסערמאן גיבט אין די רשב"ם, יא, און ער אינטראדוסט אונז צו די מושג, יא, פון די תפיסת הבית. באמת ווי האבן געשמועסט, אז באמת די חכמים זאגן אז אז הנה מטה מנין שבת אחים גם יחד, האבן געזאגט אז די אמאליגע וועלט איז געווען א מצב וואס די תפיסת הבית איז געבליבן לעולם עד. יא, ס'איז געווען הנה אז און ס'איז געווען די די גדול האחים וואס האט קעיר גענומען דערפון, אבער ס'איז געווען א מצב וואס האט אזוי ממשיך געווען תפיסת הבית, שפעטער זעט אויס אין זמן המשנה האט מען נישט ממשיך געווען, דאס האט נאר געמאכט אויב פאר די חלוקה האט מען זיך נאכנישט צוטיילט האט מען עס אנגערופן תפיסת הבית, אבער פארוואס איז וויכטיג ארויסצוברענגען די נקודה אז ס'איז געווען אמאל ארויסצוברענגען די סיבה צו קריעטן אזא ענטיטי פון תפיסת הבית, וואס די פוינט איז קען זיין, וואס זאל מען קריעטן א נייע מין ענטיטי, זאל מען זאגן ניין, דאס איז די ארבעט מיט די זעלבע גדרים פון שותפות נישט שותפות, מהיכי תיתי צו קריעטן נאך אזא מין זאך, די סיבה איז ווייל אין היסטאריע איז אמאל תפיסת הבית געווען א זאך וואס איז אנגעגאנגען א לאנגע צייט, היינט איז עס שוין נישט אזוי שטארק רעלעווענט, אבער עס איז נאר רעלעווענט פאר די חלוקה, האבן אבער א מאדעל ווי עס אריינצולייגן, ס'איז דא א מאדעל פון תפיסת הבית, וואס איז די מאדעל פון תפיסת הבית? שבת אחים גם יחד, שבת אחים גם יחד, נישט יעדער איינער האט עפעס א חלק אין דעם, ניין ס'איז דא עפעס א יחד, ס'איז א מין יחד'דיגע וועג עס אנצוהאלטן, אקעי? יעצט די זאך וויל איך, האב איך שוין גערעדט אפאר מאל, איך וועל עס זאגן אביסל מער אין דיבורים אויף די נושא, די נושא וואס ברענגט אונז אריין. וואס איז דאס איז א מורא'דיגע וואס בעצם ווי מען שמועסט יעצט איז די די אור זרוע שוין עומד אויף דעם ווי רבי חנן וואסערמאן איז עס מסביר, זייער אינטערעסאנטע מין זאך אז ווען ס'איז דא בעצם ווען ס'איז דא דא יחידים פרטים וואס האבן א שייכות צו א זאך איז אמאל קען זיין די שייכות געבויט אז די פשט איז אז סך הכל איז עס אזוי ווי איין פרט קען האבן, יעצט דא צען פרטים האב איך יעצט צען פרטים וואס האבן עס, יא? איז איז דאס איין סארט מין מאדעל, יא? אזוי ווי דאס איז שותפות, אז יעדער איינער האט א חלק אין דעם, און די די ביאור הדבר ווען איך פאדער א חלוקה מיינט איך פאדער מיין חלק, איך וויל נעמען מיין חלק צו זיך, אבער דא נאך א מין וועג אנצוקוקען א ארגון פון פרטים קטנים, אז דאס שאפט יעצט א געוויסע ענטיטי פון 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 ציבור, וואס איז נישט סתם א אוסף פון פרטים קטנים, יא? נאר ס'דא א געוויסע ענטיטי, א געוויסע ענטיטי פון ציבור, א געוויסע ענטיטי פון ציבור, א געוויסע ענטיטי פון די כח האב, וואס נישט יעדער איינער האט א חלק אין דעם, יעדער איינער איז איז בעל הבית אויף די גאנצע, אבער ס'איז די די בעל-בתישקייט, די בעל הבית איז נישט די אישיות פרטית, ס'איז מער אזוי ווי באופן כללי די שם הציבור, די שם די שם די תפיסת הבית, די שם די תפיסה פון די טאטע, יא, וואס דאס איז די מושג וואס מ'זעט דא, וואס רבי חנן וואסערמאן זאגט אז דאס איז די מושג וואס מ'טרעפט ביי קרבן ציבור, אז דער רמב"ן, דאס באמת פון די רמב"ן על התורה זאגט שוין דאס, די רמב"ן על התורה זאגט, ס'איז דא קרבן ציבור, איז דא קרבן של שותפים, ס'האט אנדערע הלכות אין די גמרא, קרבן ציבור קרבן של שותפות, זאגט לכאורה ס'איז די זעלבע זאך, זאגט די רמב"ן ניין, קרבן ציבור איז נישט קיין קרבן של שותפות, קרבן ציבור איז נישט קיין קרבן של שותפות, קרבן ציבור איז אזא איינער, ס'דא אזא קרבן ציבור, יעדער איינער, קרבן ציבור איז נישט ווי קרבן של שותפות, האט מען מסביר געווען, שותפות איז אז יעדער איינער האט א חלק אין דעם. און מה שאין כן ציבור, ציבור איז יא ציבור, אדער די ענטיטי פון תפיסת הבית האבן געשמועסט, איז נישט פשט אז יעדער האט א חלק, יעדער איינער איז בעל אויף די גאנצע, אבער נישט בתור, נישט בתור א פרט, בתור א חלק פון די כלל, חלק פון די כלל. ציבור, ווען זאגט מען די כח הציבור איז א אנדערע כח, ס'איז נישט סתם א כח פון א אוסף פון יחידים, יא, ס'איז דא א מין כח פון ציבור, יא, סאו, סאו די איידיע איז זייער אינטערעסאנטע איידיע, יא, און די איידיע איז אויכעט, אין מאדערן טיימס האט מען גענומען די איידיע און עס אפילו מער מרחיב געווען, און לגבי די נקודה פון קאמפעניס און זאכן יא, סאו איך וויל נאר אביסל אויסשמועסן זאכן וואס האבן שוין אמאל געשמועסט, איך וויל עס אביסל מער אויסשמועסן די איידיע די רעיון, די רעיון איז א זייער א שיינע רעיון, זייער א שיינע רעיון די נקודה, און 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 באמת די שאלה איז צו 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 מען מוז. אריינטייען די רעיון מיט פילאסאפיקל וויוס פון קוקען, אדער אפילו איינער וואס איז נישט קיין פילאזאף קען אנקומען צו די רעיון. טייטש איך וויל ארויסברענגען די רעיון בעצם איז מקורו אין די רמב"ן על התורה וואס ער מאכט א חילוק פון א קרבן ציבור און א קרבן שותפות, די אור זרוע זאגט עס יא בעצם, אבער די אור זרוע ווערט אפגעטייטשט על פי נאך וואס צוזאמען מיט די רמב"ן, בעצם די מקור אין די וועלט איז די רמב"ן, די רמב"ן זאגט ס'איז דא א חילוק פון א קרבן של שותפות און א קרבן של ציבור. יא, סאו די שאלה איז, די רמב"ן ווייסט מען דאך איז פון אנדאלוסיע וואס דארטן איז דא א גרויסע השפעה פון פילאסאפי, יא, אפילו אפילו אן די וועג וואס מען טראכט, יא, די קוועשאן איז צו אן די כלים פון פילאסאפי קען מען בכלל צוקומען צו אזא סארט מין הבחנה, די הבחנה אזא איז, מיר קענען זיין אפן צו א דיבעיט אבער איך וויל ארויסברענגען א געוויסע נקודה דא, א געוויסע נקודה וואס דאס מעט שוין מען וועט נאך אמאל רעדן דערפון ווייל עס האט צו טון אביסל מיט די, נישט אביסל, עס האט אסאך צו טון מיט די ענין פון ירושה, אבער דאס וויל איך מקדיש זיין א עקסטערע שיעור אויף דעם. ס'איז געווען א גרויסע פולמוס אין ספרד, ס'האט געהייסן די פולמוס אויף די תקנות טורטוליא, טורטוליא איז אין ספעין, יא, וועגן ירושת הבעל את אשתו, און ס'איז געווען א תקנות וועגן דעם, אזוי האבן זיי געשמועסט מ'דארף מקדיש זיין א עקסטערע שיעור אין די נעקסטע פאר טעג האפענטליך, וועגן די השתלשלות פון ירושת הבת, ירושת הבעל, ס'איז געווען תקנות אין דעם, יא, ווייל אזוי האט מען געשמועסט, די מוסד פון משפחה איז אפן פאר שינויים, ווייל וויבאלד טאקע ס'קאנטיניוט איז עס פושט צורה ולובש צורה א גאנצע צייט, יא, סאו מ'דארף זיך מתדיין זיין מיט דעם, מ'דארף א גאנצע צייט זעהן יא וויאזוי מיט די רוחות הזמן וויאזוי זיך עצה געבן און וויאזוי דן צו זיין די זאכן, ביי דעם איז דא איינע פון די כוחות פון בית דין איז תקנות, מ'מאכט תקנות האבן זיי כוחות און זאכן, סאו איך וועל נישט יעצט אריינגיין אין די גדר התקנה וואס די תקנה איז געווען, איך וויל נאר ארויסברענגען א געוויסע זאך וואס איז גאר גאר אינטערעסאנטע זאך דן צו זיין, וואס דאס איז די תקנות טרטוליא בנוגע די ירושת הבעל את אשתו, און בנוגע די תקנות טרטוליא איז געווען איז אויסגעבראכן א גרויסע מחלוקת, א גרויסע מחלוקת צווישן די רא"ש און זיין גרויסן תלמיד. די רא"ש ווייסט מען דאך כידוע די רא"ש איז בעצם פון די חכמי אשכנז, יא די רא"ש איז די גרויסע דעפענדער פון די חכמי אשכנז, די רא"ש איז מייצג פון אונז אשכנז, יא די רא"ש איז די טאטע פון די טור, יא די פסיקה אשכנזית, יא די אשכנזישע פסק, דרך הפסק, די רא"ש איז תלמידו פון די מהר"ם ראטענבערג, די וואס איז די גרעסטע ראשונים פון אשכנז, איז און די רא"ש איז דאך דער וואס איז באקאנט אין זיינע תשובות אבער וואס ער רעדט און ער איז ביזי און ווי קומט דער רמב"ם צו די ארי, די רבינו תם, יא, ווען ער קומט דעפענדען אשכנז, ער טענה'ט אשכנז האט א מסורה, ספרד נישט, אזוי ווי, יא, כדרכו פון א ויכוח, אבער ווי זענען די תשובות? די תשובות הרא"ש זענען תשובות הרא"ש זענען זיך מתייחס צו די מעשה דא געשען. וואס איז געווען דא? וואס איז געווען דא? איז למעשה איז געווען דא, איז געווען דא, דא איז נאך א גרויסע מחלוקת צווישן די רא"ש, צווישן די רא"ש און זיין תלמיד. די רא"ש האט געהאט א תלמיד. וואס אבער דער תלמיד איז נישט געווען פון זיינע אשכנזישע תלמידים, דער רא"ש האט געהאט אשכנזישע תלמידים אויך, אבער ער איז שוין געווען א תלמיד ווען דער רא"ש האט שוין געווען אין ספעין, דער רא"ש איז דאך אנטלאפן, דער רא"ש איז געגאנגען און איז געווען אין ספעין ווייסט מען דאך, און די און די און דער רא"ש האט געהאט א תלמיד האט אים געהייסן רבי ישראל בן רבי יוסף ישראלי, יא, וואס וואס איז וואס איז באקאנט אז חוץ פון דעם וואס ער איז געווען א תלמיד פון די רא"ש, אבער ער איז דאך געווען בעצם א ספרדי, ממילא איז ער אויפגעצויגן אויף פילאסעפי, אויף די אנדאלוסישע פילאסעפי, יא. איז ווייסט מען דאך ער איז געווען אויך א גרויסע אסטראנאם, ער האט געמאכט א ספר אסטראנאמיע יא, כידוע, איז די רבי ישראל בן רבי יוסף הישראלי, וואס מען דארף מאכן א עקסטערע שיחה אויף דעם, איך וויל נישט יעצט אריינגיין אין די גאנצע זאך, איז דעמאלטס איז געווען צווישן די יארן שפ און שפ"א, יא, איז דא געווען א מחלוקת צווישן די רא"ש, די רא"ש און די און די רא"ש און די און זיין און זיין תלמיד רבי ישראל בן רבי יוסף, בנוגע וויאזוי מפרש צו זיין, וויאזוי צו מפרש זיין די תקנות טרטוליא, יא די תקנות טרטוליא, איך רעד אין די ד' אלפים, יא, איז וויאזוי וויאזוי מפרש צו זיין די תקנות טרטוליא, וויאזוי מען מסביר די תקנות טרטוליא, יא, איז געווען א שאלה פון פרשנות, כ'וועל נישט יעצט האקן דעם, וויאזוי מען מפרש די תקנות טרטוליא, מען מפרש די תקנות, יעצט ר' ישראל וואס ער האט למעשה סופג געווען פון אין יוגנט, זיין השכלה, זיין חינוך איז געווען געבויט אויף פילאסאפי, ווייל דאס איז געווען אין ספרד, יא, האט למעשה. געטענה'ט, געבויט אויף לאגיק און פילאסאפי, אין יענע תקופה האט ער געטענה'ט א געוויסע פרשנות וויאזוי מ'דארף מסביר זיין די שטר בנוגע ירושה, אקעי די תקנה בנוגע ירושה, וואס די רא"ש, וואס די רא"ש וואס קומט פון אשכנז, וואס די רא"ש האט געזען אין פילאזאפיע א נטע זר ווי מ'זאגט אזוי ווי, און ממילא האט ער מורא'דיג מוחה געווען אין די תשובות פון זיין תלמיד אז מערב צווישן די צוויי תחומים, צו מערב צווישן הלכה און פילאסאפי. אויף די נושא גייט עס ממש ארויף, און לויט זיין טענה די רא"ש וואס ער וויל טענה'ן אזוי, וואס איז די שאלה איז צו ס'איז א געלונגענע טענה צו נישט, אבער די טענה וואס די רא"ש וויל טענה'ן איז אז די חכמה הטבעית און די חכמת התורה איז צוויי אנדערע מערכות האבן א אנדערע וועג פון טראכטן אינגאנצן, און ממילא מי שתעלה ברוחו להדיר שתי החכמות יחד ולהביא ראיה מזו על זו ומתוך זה יעוות המשפט כי שני הפכים הם. צרה זו לזו, ולא ישכנו במקום אחד, יא, דאס איז די רא"ש אין כלל נ"ה, כלל נ"ה, עס איז זייער אינטערעסאנט אריינצוגיין וואס איז געווען די ויכוח, אבער אבער דאס איז שוין א נושא פאר זיך אליינס, יא, אנדערש ווי, איין סעקונדע, איין סעקונדע, איין סעקונדע, אנדערש ווי, אנדערש ווי די רמב"ם מיט אנדערע וואס די חכמי ספרד וואס זיי גייען אז פארקערט דאס איז רככות וטבחות לחכמה, יא, אז רככות וטבחות צו די חכמת התורה, פארקערט ס'העלפט צו צו די חכמת התורה, זיי האבן געזאגט ניין ס'איז צרה זו לזו, יא, ס'איז צרה זו לזו, און מ'קען נישט, מ'קען נישט, מ'קען נישט ביידע, לא ישכנו, לא ישכנו במקום אחד. אבער מ'דארף וויסן ס'איז אויך א חלק פון א ויכוח, יא, א חלק ויכוח דארף וויסן וואס די פאנקשען פון די מימרות זענען. על כל פנים, למעשה די דרך פון מאחד זיין די הלכה מיט פילאסאפיע צוזאמען, יא, די דרך זענען געגאנגען שוין סיי די גאונים זענען שוין געגאנגען מיט די דרך, און נישט יעצט אריינגיין פונקטליך אבער ווען מען עוסק געווען די סוגיא פון דבר שלא בא לעולם, און די סוגיות פון קנין, קנין דארף חל זיין אויף א געוויסע מצע, אויף א געוויסע חפץ, אויף א געוויסע זאך, וואס דאס איז פילאזאפישע סברות ווי די גאונים ווען זיי רעדן פון די סוגיות זעט מען זיי רעדן די שפראך פון פילאזאפיע, זיי רעדן די שפראך פון philosophy, אזוי אויך דער רי"ף, דער רמב"ם, יא, די רי"ף אין תשובות הרי"ף סימן ט"ז, ווען ער וויל מסביר זיין די סוגיא פון אין מטבע נקנה בחליפין, נוצט ער די terms פון חומר וצורה, מסביר זיין אין מטבע נקנית בחליפין, יא, דער רמב"ם כידוע דארף מען נישט מאריך זיין. ש"ס איז דאך אויך אזוי, פרעגט זיך א קשיא, לאמיר זאגן היינט אביי פרעגט מען שטארבן ביינאכט, יא, דאס איז די דין. הכי נמי, דאס האט מען אויך געזאגט, די שאלה איז צו וויפיל א successful אימא מ'וועט קענען detach ן די צוויי זאכן, אבער ס'איז א זאך פון שפראך אויך, okay? דאס האב איך געזאגט, ס'איז א גוטע שאלה, כ'זאג ס'איז א גוטע שאלה, אבער איך, קודם, ס'איז דא אזעלכע וואס האבן בפירוש עס געזאגט אזוי ווי, אזוי איינער זאגט ביים שיעור, איך זאג מיר איינער, זאגסט אזעלכע גוטע זאכן, זאג עס אבער נישט, זאג נישט די נעמען, אזוי, אזוי איז עס מער comfortable פאר מיר, וואס דארף איך הערן אז יענער זאגט עס, איך בין די חכמי ספרד, די חכמי זאגן לאמיר זאגן די נעמען אויך, ס'איז דא די חכמי אשכנז וואס ווילן claim ן אז אונז האבן מיר די אייגענע source, די שאלה איז צו מ'קען מצליח זיין צו זאגן צו נישט, יא דאס איז די question. יא, okay okay please. איז דא די רי"ף, די רמב"ם, צווישן די זענען זייער בולט אין די תחום, צווישן די זענען, כ'קען נישט, צווישן די זענען זייער בולט אין די תחום. איז ר' זרחיה הלוי, יא, וואס אפילו בעצם ר' זרחיה הלוי דער בעל המאור איז בעצם א פראווינצישער, א פראווינצישער, יא, ער וואוינט אין דרום צרפת, אבער וויבאלד ר' זרחיה הלוי אייביג sign ט זיך אונטער, אסאך מאל sign ט זיך אונטער מיט א ספרדי, יא, ווייל ער וויל מדגיש זיין די נקודה אז זיין, אז זיין, זיין, זיין מקור, אזוי ווי דער, אזוי ווי, אזוי ווי דער רמב"ם איז א proud ספרדי, יא, אני משה בן מימון, יא. א ספרדי מיינט צו זאגן איך בין אן אנדאלוסי. איך בין זייער תרבות, נישט טראכטער, יעדער איינער האלט זיך פאר א טראכטער, ער טראכט די וועג וויאזוי זיי טראכטן, יא, ער איז זייער proud מיט זיין אנדאלוסישע heritage, יא, איז על כל פנים, די זעלבע זאך איז זעט מען אויך, קען מען אויך זען אין תשובות פון חכמי ספרד וועגן קטלנית, קען מען אויך זען רבי יוסף אלבו מיט רבי חסדאי קרעסקעס ווען זיי קומען הלכה נוצן זיי פילאזאפישע terms וויאזוי צו מגדיר זיין און אוועקשטעלן די הלכה, יא. So ידידי הגאון רבי יצחק בראנד האט האט געשריבן א מאמר צו זעהן וויאזוי אין די נושא פון אין די נושא פון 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 די מושג וויאזוי צו מגדיר זיין די מין זאך וואס האבן געשמועסט ציבור versus versus שותפים יא די מינע זאכן וויאזוי מ'קען אויך זעהן וויאזוי די philosophy האט אויך געהאט אן השפעה יא לגבי די שמועס און שמועס איז מער א ברייטערע שמועס לאו דווקא דא כ'האב נאר געוואלט אביסל introduce ן די זאך צו עס האט צוטון מיט דינים פון ירושה און די זאך וויפיל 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 די וויפיל אמאל פארנעמט די פילאזאפיע קען אפילו אמאל האבן אזא שטארקע השפעה אפילו אסאך מאל שאפן א אייגענע נייע מוסד א אייגענע נייע entity וואס קען זיין א פתרון פאר געוויסע בעיות וואס מען האט וויאזוי אוועקצושטעלן אין הלכה וויאזוי צו קענען זעהן די זאך. So איינע פון די זאכן וואס איז וואס איז זייער א וואס איז א זאך וואס וואס איז די אלע משפטנים זענען זייער אסאך דן און ס'איז א גרויסע נושא זייער א גרויסע נושא און איז וויאזוי אוועקצושטעלן די ענין פון א תאגיד, תאגיד מיינט א קאמפאני, וויאזוי צו זעהן א קאמפאני אין די legal perspective, וויאזוי צו קוקען אויף א קאמפאני און די אחריות פון א קאמפאני, LLC וכו' וכו', יא, וויאזוי די זאכן ארבעטן, וויאזוי צוצוגיין צו דעם, יא, און איינע פון די, ווייל ס'איז דא דא א געוויסע הנחה וואס אסאך משפטנים מאכן, וואס ס'מוז נישט זיין, מ'קען זיך אפשר דינגען מיט דעם, אבער ס'איז דא א געוויסע הנחה אז משפט, יא, משפט, justice, קען נאר זיין אין relation יא צו בני אדם, צו מענטשן, יא, קען נאר זיין צו די אדם הטבעי. עס איז נישטא אזא זאך די דזשאסטיס און משפט קען זיך נישט האט נישט קיין התייחסות נאר צו די מענטש נאר צו די מענטש מוזט האבן צו אויף א מענטש צו קענען דן זיין משפט סאו די קוועשאן איז צו דו קענסט כאילו זאגן אז וואס דאס מאכט אויס א מורא'דיגע נפקא מינה וויאזוי אנצוקוקען די ליגעל וועג וויאזוי אנצוקוקען א קאמפאני און צו אנצוקוקען א קאמפאני וואס איך קען עס אנקוקען א געוויסע סארט מין וועג ווי א אישיות ס'איז א פערסאנא אזוי ווי אז למשל איך געב א דוגמא אזוי ווי אויף למעשה וואס אין לאו איז דא זייער שטארק די שאלה איז צו איך קען אנקלאגן בכלל א קאמפאני יא צו איך קען אנקלאגן א קאמפאני צו כדי אנצוקלאגן א קאמפאני דארף איך אנקלאגן די אלע מענטשן וואס זיי האבן געפירט די קאמפאני יא וואס דעמאלטס איז אסאך שווערער ווייל צו קענען ברענגן די ראיות אויף יעדע מענטש אין די ראו וואס ער האט געטון אין הכי נמי איך וועל אנקלאגן די קאמפאני איך וועל נישט קענען שיקן קיין מענטשן אין תפיסה ווייל איך דארף איך קומען זיין פלאץ פונקטליך אבער איך קען אזויפיל אויפטון אויב איך קען אנקלאגן די קאמפאני קאמפאני אז איך קען קאראפטן די קאמפאני זאל גיין אין די ערד אריין יא זאל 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 איך וויל איך וויל איך וויל איך וויל איך וויל עס אריינפושן זאל זאל פושט רגל זיין די קאמפאני יא סאו די קוועשאן וועט זיין צו ס'איז שייך אזא זאך, ווייל ס'קען זיין אויב מען נעמט אן א משפט איז נאר פאר די אדם הטבעי, מ'קען נישט סתם גיין באשולדיגן און אנקלאגן א ענטיטי וואס קענסט נישט געבן דעם א אישיות משפטית פאר דעם, איז אפשר נישט דא אזא מין וועג. יא דאס איז איינע פון די גרויסע שאלות, וועגן דעם איז זייער וויכטיג אין לאו וויאזוי אנצוקוקען, וויאזוי קוקט מען אן א קאמפאני, וויאזוי ווערט אנגעקוקט א קאמפאני צו וויסן צו מ'קען עס מגדיר זיין ווי ס'איז דא אז אין ריאליע איז דא אז אזוי ווי אז דא איז אזא מין ענטיטי פאר א קאמפאני אדער נישט, די שאלה איז ווייל אויב ס'איז דא אפשר קען מען דעמס אויך אין ליגעלי קען מען אנקלאגן א קאמפאני, כ'וועל געבן א דוגמא פון א זאך, ס'איז דא כל מיני שאלות וואס מאכן אויס אין די הגדרה אין לאו בכלל, כ'רעד יעצט נישט דווקא אין הלכה, בכלל אין פילאסעפי אוו לאו וויאזוי אנצוקוקען די נושאים פון קאמפאניס און אזעלכע זאכן, סאו למעשה וואס איז אנגענומען איז אין דייטשלאנד אין די ניינטינט סענטשורי איז די גרויסע פילאזאפן פון לאו, מ'האט שוין אמאל דערמאנט פון זיי, סאביני מיט גירקע האבן געהאט א גרויסע מחלוקת, פרידריך סאביני און דער אנדערער געהייסן פרידריך פרידריך אטא פון גירקע, על כל פנים זיי האבן געהאט א גרויסע מחלוקת וואס איז געווען שטארק נוגע וויאזוי זיי קוקן אן בכלל משפט און סאסייעטי, באט איך וויל נישט יעצט אריינגיין אין יעדע פרט, איז געווען א שאלה אז סאביני האט געהאלטען אז די איינציגסטע יוניט פון ליגעל יוניט וואס איז דא איז די אדם הטבעי, יא אבער וואס דא? די אדם הטבעי, און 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 אויף דעם אויף דעם האלט אויף דעם האלט ער אז א תאגיד, תאגיד מיינט א קאמפעני, איז נישט קיין מענטש, און ממילא איז בעצם ס'נישט קיין זאך וואס קען האלטן זכותים און האלטן חובות, ס'נישט קיין זאך וואס קען האלטן זכותים און האלטן חובות, און זאגט ער. די בית משפט האט נאר אלס א פיקשן האט ער איבערגעדרייט אז כאילו געזאגט אז מ'קען אנקוקן די תאגיד פאר א געוויסע אישיות משפטית, א געוויסע ליגעל פערסאנע, אבער ס'איז זיכער נישט קיין רעאליסטישע ישות, נישט דא אזא מין אין ריאליע קענסט נישט קוקן אז דא איז אזא זאך א קאמפאני, א קאמפאני איז אן איידיע, יא, ס'איז א זאך וואס איז נישט קיין מענטש, יא, און ממילא קענסט נישט אנקוקן ווי א רעאלישע ישות, ס'איז נאר א קאנסטרוקציע פון מלאכותית פון מענטשן וואס האבן געמאכט אזא קאנסטרוקציע. און ממילא האלט ער אז מ'קען עס נישט אנקוקן נישט מער ווי א פיקציע, איז א פיקציע דארף מען וויסן, אוודאי א פיקציע איז א ליגעל פיקשאן, ס'איז אסאך מאל גערעדט ווי חזל אויכעט, ס'האט א ווערט א ליגעל פיקשאן, אבער למשל, א סעקונדע נאר לאמיך צוענדיגן קודם, איך וועל עס שוין אויסהערן, ס'ווערט אנגעקוקט ווי א ליגעל פיקשאן, א ליגעל פיקשאן למעשה איז ווי ווייט נעמט מען עס? ס'קען זיין, אבער צו קענען נעמען אז מ'קען אנקלאגן די ליגעל פיקשאן האט נישט קיין פשט, ווייל דאס פארשטייען זיי אנצוקלאגן דארף זיין א אדם הטבעי צו קענען מתייחס זיין צו איינער וואס קען טראגן זכותים און חובות, מ'קען אנקלאגן די פיקשאן לגבי נושאים מסוימים, אבער כדי צו קענען אנקלאגן א קאמפאני קוקן זיי אן מוז עס קענען זיין אז ס'איז מער ווי א פיקשאן, אז אין ריעליטי איז דא אזא מין מושג פון א קאמפאני, אין ריאליע איז דא א מושג פון א קאמפאני, נישט אז ס'איז סתם א פיקשאן. וואס האסטו געוואלט פרעגן? די איידיע איז ווען א מענטש טוט ביזנעס מיט א קאמפאני סיינט ער אויף אז ער גייט נאר קלאגן די קאמפאני, פארשטייסט נישט? דאס איז די לעוול ווי מ'האלט היינט. דאס איז נישט השפעה נאכן לאו האט מען אייביג געשמועסט וויאזוי געשעט היינט נאכן לאו, אסאך מאל וויל מען דאס שאפן די אימפעקט דאס געשעט נאכדעם, אין הכי נמי, ס'איז חילוק, מיינט מען דן די שרשים פון פון די פילאסעפי פון די זאך יא, און נישט אזוי ווייט די אימפעקט שפעטער איז אויך א גרויסע ענין. אבער בתי דינים נעמען די שמועס אינטו ריעליטי. זיי נע אקעי לאמיר זעהן לאמיר זעהן ווי אונז גיימיר עס נעמען, אבער זאג נאר דאס איז שאלות ס'איז שאלות דן צו זיין זאג די שאלות די שאלות עמוקות וואס זאג ס'איז נישט נאר א שאלה וואס די וואס? נישט נאר שאלות אנשי הלכה דארפן זיך עצה געבן, עני משפטנים אין די וועלט, ס'איז זייער וויכטיג, משפט איז א זאך וואס האט כללים, האט רולס ווי ס'ארבעט, און עס האט, עס האט, און די שאלה איז, ווען אונז האמיר אנפאנג צו קריעטן, ספעציעל אין די אינדוסטריעל עידזש, יא, האט מען געדארפט, ס'האט אנגעהויבן צו ווערן עכט קאמפאניס און זאכן, און וואס בעצם איך זאג אז, איז אויב זאל מען צוריק גיין און זיך וואס וואס אין די פאר די אינדוסטריעל עידזש האבן מיר שוין לאנג נישט געהאט אזא זאך דן צו זיין, אבער באמת לאמיר צוריק גיין וואס א עכטע קאמפאני איז תפיסת הבית, דא זאל איך אריין גיין וואס תפיסת הבית איז בעצם צוריק צו גיין אין אונזער אין אונזער אין אונזער וואס? פרידריך סאביני? פרידריך סאביני יא. איז למעשה איז איך זאג. לאמיך בעט לאמיך. איז בעצם אויב מען וויל אויב מען וויל איז די שאלה איז זייער א וויכטיגע שאלה, ס'איז א וויכטיגע שאלה אנצוקוקן די זאך. גירקא האט ער האט זיך געדינגען און ער האלט אז אז איך וויל נישט אריינגיין פונקטליך פארוואס און ווי ווען אבער איך קודם זאגן די נקודה, ער זעהט אין די א תאגיד, ס'הייסט א קאמפאני יא, תאגיד איז אין עברית ווי מ'רופט עס אן, זעהט ער ווי א רעאליסטישע אישיות משפטית, א רעאליסטישע, ס'איז א ממשות'דיגע זאך יא, און ס'האט טאקע אטאנאמישע אטאנאמישע רצון אזוי ווי פאר זיך, ס'איז א מציאות, א ישות אזוי ווי אין ריאליע, און ס'איז נישט סתם א פיקטיווישע זאך, ווייל וואס ס'מיינט, וואס קען עס מיינען, ס'איז נישט קיין פיקטיווישע, קיין פיקשן אזוי ווי, ס'איז נישט קיין פיקשן, פיקשן, און לויט די טעאריע איז די תאגיד, די קאמפאני, אזוי ווי א אדם טבעי, יא, און ס'איז דא אפילו אזעלכע וואס ווען זיי רעדן פון א קאמפאני, און זיי זאגן די לענגוויטש איז זייער וויכטיג, רעדט מען די קאמפאני לעבט, די קאמפאני איז געשטארבן, אין א ליגעל לענגוויטש, מען רעדט אזוי ווי ארגענס פון די קאמפאני, ער איז די קאפ פון די קאמפאני, ער איז די פיס פון די קאמפאני, ער איז די בויך, ס'איז שפראך, אבער די שפראך מאכט אסאך אויס, דאס וויל איך ארויסברענגען די נקודה, שפראך מאכט אסאך אויס וויאזוי אנצוקוקן די זאך, יא. און דאס זענען צוויי תפיסות, זייער וויכטיגע תפיסות, וויאזוי אנצוקוקן, צו עס קוקט אן מער פיקטישעס, צו די אנדערע זייט איז דאס הייסט די מער פאזיטיוו אדער מער די רעאליסטישע צוגאנג, דאס איז די שאלה וועלכע צוגאנג גייט צו דעם צו מער, מען גייט צו צו דעם מער אז ס'איז מער פיקטישעס, די סאביני אדער גירקא וואס גייט צו צו דעם מער א מער א רעאליסטישע בליק וויאזוי אנצוקוקן די זאך, יא. יעצט איז דא טענות לכאן ולכאן אויף יעדע צד און איך וויל נישט יעצט אריינגיין יעצט אין די טענות לכאן, איך האב נאר געוואלט אינטראדוסן קודם צו דעם מושג, יא, אז ס'איז דא א שאלה וויאזוי אנצוקוקן קאמפאני, יא, וואס וואס בעצם וואס מ'טרייט עס צו קענען מגדיר זיין וואס דאס איז און וויאזוי צו קענען מגדיר זיין וואס דאס איז. און די זאך האט געמאכט אסאך שאלות, די פוסקי הלכה האבן וואס בעיקר ווען ס'האט זיך אנגעהויבן די צווייטע העלפט פון די ניינטינט סענטשערי, האבן אנגעפאנגען צו דארפן געבן שאלות וויאזוי מגדיר זיין די זאך פון א קאמפאני, ווי ס'ווערט אנגערופן אין ארץ ישראל חברה בע"מ, יא בע"מ, יא, איז וויאזוי קוקט מען אן א קאמפאני, וואס די יחס צווישן די קאמפאני און די שעירהאלדערס, יא וויאזוי מ'קוקט עס אן, וואס איז געווען נוגע כל מיני שאלות. ס'איז געווען נוגע א מענטש וואס האט שעירס אין א קאמפאני וואס האט חמץ, יא, דארף ער פארקויפן די מניות פאר פסח צו נישט, יא, איז די קאמפאני א אייגענע אישיות פאר זיך אליינס, ממילא הייסט נישט אנגעקוקט ווי איך פרטיות'דיג, ס'איז נישט אזוי ווי שותפות, איך האב א חלק אין דעם, אזוי געשמועסט, יא, וויאזוי מען קוקט אן די הגדרה, יא, הייסט ער דא א שותף פעיל לגבי החזקת חמץ אין פסח? איינע פון די שאלות איז געווען אויך הלכות ריבית, א מענטש וואס האט א חשבון אין די באנק, און די באנק בארגט מיט ריבית, יא, און די שאלה איז געווען צו פלעצער וואס מ'קען נישט האבן קיין היתר עסקה, יא, וויאזוי מ'קען אנקוקן די מושג, יא, פון האבן האבן פארט האבן, יא, לגבי הלכות ריבית איז דא די שאלה זייער שטארק, און כל מיני שאלות און הלכות און זאכן לגבי שמירת שבת אויף קאמפאניס, יא, האט זיך געמאכט שאלות, בעיקר האב איך געזאגט אין די צווייטע העלפט פון די ניינטינט סענטשערי האט זיך געמאכט שאלות, און די פוסקים האבן געדארפט געבן זייער חוות דעת אויף די נושא. קודם איך ווייס נישט איך האב שוין אמאל געזאגט דאס צו נישט, אז די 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 פוסקים זענען דן, די פריערדיגע וואס זענען דן אויף די גאנצע נושא, וואס מ וואס מ זענען דן אויף די גאנצע נושא וועגן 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 אין די פוסקים איז זייער באוויסט וואס די טשעבינער רב'ס טאטע די כוכב מיעקב די הערמעלעווער רב די כוכב מיעקב וואס ער האט געהאט א פסק בנוגע בנוגע שעירס בנוגע חמץ אין פסח, איך וועל נישט אריינגיין אין זיין פסק אבער איך זאג נאר ער וואס עני פון די פוסקים וואס ברענגען אראפ איז בראש וואס מען ברענגט אראפ ווייל ער איז פון די ערשטע וואס בעצם אזוי ווי זיך מטפל זיין און דן זיין אין די נושא מען זאגט אזוי ווי יא דן זיין אין די נושא. דער הערמעלעווער רב איז געווען רשכבה"ג אין גאליציע דעמאלטס בשעתו, און דער רבי פון רבי מאיר אריק, יא, איז דאס דער הערמעלעווער, דער טשעבינער רב'ס פאטער, יא, דער טשעבינער רב, דער דובר מישרים, דער טשעבינער רב ר' דוב בעריש, זיין טאטן, רבי יענקעלע הערמעלעווער, און איז טאקע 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 רב פאדווא, רב פאדווא אין חי שבב אפוד, דער לאנדאנער רב רב פאדווא, דער אלטער לאנדאנער רב רב פאדווא אין חי שבב אפוד, ווען ער רעדט ווען ער האט א סימן אויך א באקאנטע סימן בנוגע ריבית וועגן די נושא איז ער מצטט אזוי ווי די פסק פון די הערמעלעווער רב, ס'איז געווען אזוי ווי אין גאליציע ספעציעל די גאליציאנע פוסקים די הערמעלעווער רב'ס פסק איז איז למעשה ווער ס'קוקט אין די פסק ער באציט זיך צו עפעס למעשה איז איך האב ער באציט זיך צו א זאך וואס דארפסטו וויסן וואס איז געווען די שאלה, און דו ווייסט נישט פונקטליך וואס די שאלה איז געווען קענסטו נישט וויסן פונקטליך וואס די תירוץ איז געווען. אבער איך וויל זאגן אז ווער איז די ערשטע וואס האט ארויפגעברענגט די שאלה אין די אידישע ארענע, די אידישע הלכה, ווייל זאג דעמאלטס האט זיך עס אנגעפאנגען צו מאכן, אפאר יאר שפעטער הייבט מען שוין אן דן צו זיין די פוסקי הלכה, איז איך האב א מורא'דיגע גילוי אויף דעם. איך האב תחת ידי האב איך א גאנצע חיבור פון, כ'האב שוין נישט היינט די כתב יד, איך האב אבער די קאפיס, אבער כ'בין לכאורה די איינציגסטע וואס האט די קאפיס, ווייל ס'איז שוין פארקויפט געווארן שטיקלעך דא שטיקלעך דארט, כדרכן של הסוחרים, יא, וואס זיי זוכן די געלט און נישט די חיבור זאל בלייבן אין א גאנצע חיבור. באט וואס איך האב אנגעקומען צו מיר א חיבור פון א איד וואס ער האט געהייסן רבי יעקב מענדל פרידמאן, רבי יעקב מנחם פרידמאן, רבי יעקב מענדל פרידמאן, וואס ער איז געווען דער ראש בית דין אין נאדווערנע, ער איז געווען דער ראש בית דין אין נאדווערנע, איך מיין איך האב אמאל פארציילט וועגן דעם, ער איז געווען ראש בית דין אין נאדווערנע, און איך רעד יעצט אין די תקופה, דער כוכב יעקב, דער כוכב יעקב, דער שואל ומשיב, דער דברי חיים, די תקופה, און טאקע אין די ניינטינט סענטשורי, אין די צווייטע העלפט פון צווייטן, אין די צייט, און. איך קען זאגן ער איז געווען אזוי ווי, ווייסט אזוי ווי ס'דא אזעלכע מענטשן וואס האבן, מען רופט אן זענען געווען שואל הדור, יא, אזוי ווי אזוי ווי זיי האבן געהאט ביי אונזער תקופה האבן אויך געהאט אזוי ווי אזוי ווי אסאך מאל די טשעטשענעווער מיט זיינע שאלות, יא, ס'איז געווען א גרויסער ידען, אבער אזעלכע וואס האבן ליב געהאט צו פרעגן שאלות, אדער איז דא היינט איז אויך דא אזעלכע וואס אין די ווייל דער בורצינער רב האט די פאר שואלים און ר' מנשה קליין האט די פאר שואלים, דא אזעלכע. אבער זעכער וואס לעבן נאך וואס זענען נאך וואס דעמאלטס איז נאך געווען די זאך פון פרעגן שאלות זאכן, באט זייער אסאך מאל די שואל, נישט זייער אסאך מאל, רוב מאל די שואל פרעגט אזוי פיל איז ווייל ער קען טאקע אסאך יא, און ער האט וואס צו פרעגן און ס'האט געברענגט א דיון יא, און די אחרונים מיט דעם, על כל פנים איז דער רבי יעקב מענדל געווען א גרויסער שואל הדור, ס'דא ווער ס'זאל מאכן א סערטש אין אוצר החכמה וועט זען צענדליגע שאלות אין אחרונים איז ער דער וואס בעצם הייבט אן די דיון אין דעם. נאר וואס איך האב געטראפן איז אז אז א גאנצע תשובה ספר גרייט וואס זיין זון האט געהייסן רבי דוד אריה פרידמאן, דרך אגב דער דוד אריה פרידמאן פון ר' מנשה קליין איז א בן אחר בן, קיצור איז דוד אריה זיין זון דוד אריה פרידמאן האט שוין צוזאמגענומען צו ארויסצוגעבן א ספר פון זיין טאטן, ס'איז גערופן תשובות מים רבים, וואס איז די חשיבות? דארטן האסטו די אלע שאלות וואס ער הייבט אן, מיט די אלע תשובות, סאו קודם קענסטו זעהן די גאנצע משא ומתן, דאס איז די רקע צו די תשובות וואס די גאונים גדולים האבן געענטפערט, און אסאך תשובות וואס די גדולים האבן געענטפערט וואס שפעטער ווען ס'איז געווארן געדרוקט איז שוין געווארן געעדיטעד, יא ווייל אזוי גייטס אייביג, יא, אבער דא האסטו די raw תשובה אזוי ווי, און האסט דאך אסאך תשובות וואס מ'האט נישט געוואוסט, מ'האט נישט געוואוסט ס'איז געווען נאך תשובות אויף די נושא וואס דו האסט, זייער שיין מסודר'דיג. און ער האט עס שיין מסדר געווען, ס'הייסט תשובות מים רבים האט ער עס געגעבן אפילו א נאמען, ער האט אפילו געגאנגען נעמען פרענומעראנטן, יא, האט ער פון אלע צדיקים, פון די שינאווע, פון די פון אלע קינדער פון סאנזער רב, מיט יעדעם איינעם וועם דו ווילסט נאר, מיט דעם איז געווען זייער ווערד, מ'האט פארקויפט א שטיקל דא א שטיקל דארט, ווייל גם אני איך האב געגעבן געלט, ס'איז געווען אזוי פול מיט כתבי ידות פון גדולים און זאכן, יא, אויף די תשובה ספר, די תשובות פון ייטב לב, תשובות פון יעדעם איינעם, פון יענע תקופה, דברי חיים, יא, איך האב דעמאלטס גע'ענעלייזט די תשובה אין דברי חיים וואס איז געדרוקט צו אים, און די תשובה אין דברי חיים וואס שטייט דארט איז דא א שורה וואס טאקע אין די נייע תשובות דברי חיים וואס מרדכי דוד האט געדרוקט יארן צוריק האט ער עס אליינס משגע מען דארף צולייגן די שורה, אבער טאקע אין די כתב יד וואס שטייט טאקע די תשובה, די שורה האט טאקע געפעלט. זאג ס'איז א אינטערעסאנטע תשובה ספר, איז ער די ערשטע וואס האט ארויפגעברענגט די שאלה, ער די ערשטע אין פסח תרל"ח איז ער דן די שאלה ווען איינער פון איינער ביי אים אין שטאט איז קאנעקטעד צו א גרויסע קאמפאני וויאזוי מ'דארף דן זיין לגבי שעירס וכו' מיט זיי פסח און ער האט געמאכט די גאנצע טערעראם די אלע תשובות בעצם צו אים יא וואס איך האב אסאך געליענט פון תשובות דארט פון גדולים וואס איז נאכנישט געדרוקט אויף די נושא אבער מיר זעהן ווען ס'וועט אנקומען די צייט זאל עס ארויסקומען ער האט טאקע זיך געשריבן מיט אלע גאוני דורו פון גאליציע בראשם מיטן סטאניסלאווער רב, סטאניסלאווער רב, דער בעל ליווי האט מען אים גערופן, ר' משולם יששכר הלוי הורוויץ, און די זעלבע זאך מיטן לעמבערגער רב, ר' צבי הערש ארנשטיין, און די זעלבע זאך מיט די איידעם פון חתם סופר וואס האט געוואוינט אין ווין, דארט איז געווען די קאמפאני, און ווין איז געווען זייער א מאדערנע שטאט, דארט איז געווען די קאמפאני, ממילא האט ער זיך גערעדט צו אים אויך, ר' זלמן שפיצער, און דער בראדער רב ר' מאיר קריספלער, און ר' איציק אהרן עטינגער, אויך דער שפעטערדיגע לעמבערגער רב, און די זעלבע זאך די טשעבינער רב וואס האבן געשמועסט, און דאס איז זייער אינטערעסאנט, זיי זענען דן וועגן די נושא, אבער צוריק גיין צו די עצם זאך, איז צו די עצם נושא אליינס, איז די תשובה וואס איז זייער זייער פעימאס, אזוי די כוכב מיעקב, אבער בעצם כ'האב געמאכט א מיסטעיק, אזוי די כוכב מיעקב וואס מען ברענגט די צווייטע אזוי ווי כאילו ווען אויך אלעס איז געשריבן אויף די נושא צו די רבי יעקב מענדל פרידמאן וואס כ'האב געזאגט, איז אבער די תשובה וואס די עצם וואס איז כבר קודם זאגט ער די ערשטע וואס איז דן וועגן דעם איז רבי איציק אהרן עטינגער אין תשובת מהרי י וואס בעצם דאס איז וואס דאס איז באציט זיך צו רבי יעקב מענדל וואס כ'האב געזאגט אין חלק ב' קכ"ד ער האט צוויי תשובות וועגן דעם על כל פנים און ער רעדט דארט לגבי חמץ בפסח. און ער דן דארט די שאלה, איך וועל געבן נאר די לשון, ס'זאגט אן אויף אריינגיין צו טיף, אבער בנידון דידן הדבר ידוע שאין לבעל האקציון שום זכות וכח למכור את החמץ או לבערו. דגופא התנהגות כל עסקים היא על פי המנהגים המפקחין לטובת העסק, על פיהם יצא ויבא כל ענין העסקיים, כיוון שלא יכולין לבער החמץ ממילא עברו לבל יראה, ומאחר שלא עברו בעלי אקציון, מיינט די וואס האבן די שעירס, על בל יראה, לא כונסו חז"ל לאסור החמץ לאחר הפסח, דאי אפשר בשום כלל בשום אופן שיגיע חמץ פסח לבעלי אקציון, כי אין להם שום מגע ומשא בגוף העסק, אשר נותנין חלק ברווח וכן בהפסד, אבל אין להם יד ושם לא בקרקעות ולא במטלטלין, יא, ואין עליהם שום חובת ביעור ולא עברו בל יראה בהימצא. בקיצור, ער וויל טענה'ן, ער ווייסט נישט וויאזוי זיך מתייחס זיין צו אזא מין זאך, זייער אינטערעסאנטע מין זאך, אזוי ווי א מענטש איז א שותפות, מצד שני האט ער נישט קיין סעי, נאר די באורד האט א סעי, יא, יא, ווי זאל מען דן זיין די זאך, סאו ער האט האט נאכנישט די נייע טערם וויאזוי אריינצולייגן, יא, סאו די פלאץ ווי ער לייגט עס אריין איז, קוק ס'איז חמץ וואס איז דא א, מ'קען נישט אוטריטשן צו דעם, ווייל ער וויל אריינגיין אין סוגיות. אפשר אזא מין סארט חמץ דארף מען נישט מבער זיין, ער וויל אריינגיין ווי ווייט ער קען בכלל אנקומען צו דעם, יא, דאס איז זיין וועג וויאזוי ער וויל זיך א עצה געבן מיט דעם, יא, און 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 אבער נאכדעם ווען ער קומט אבער ווען ער קומט צו ריבית, דארט איז דא א שטיקל דעוועלאפמענט, ווען ער קומט צו ריבית, און דאס זאגט שוין אויך דער מהר"ם שיק, דער מהר"ם שיק אין יורה דעה אין סימן אין סימן קנ"ח, זאגט ער, כיוון דהשותפות לא נעשה עיקר לטובת בעלי החברה להרוויח ממון, העיקר נתייסדה לטובת בני אדם הצריכים מעות, ובני החברה שוכרין להם מקום מיוחד וסופר מיוחד ושמש עסקים שצריכים דבר זה וקוצבים להם שכר לחודש ולשנה, זאגט ער, א ריבית שנותן, זאגט ער, איז איז געבט ער פאר, זאגט ער, אם כן הריבית שנותן אם באמת לא יזדמנו הרבה אנשים ללוות לא ישאר שום ריווח לבעלי השותפין, אין כאן ריווח ברור. קיצור, זיי האבן נישט, זיי האבן נאכנישט אנגעקומען דא צו, טייטש אזוי, זיי האבן געוואלט, זיי האבן, ביי חמץ האט ער דן געווען סברות מסוימות אין חמץ, ביי ריבית האבן זיי דן געווען סברות אז ריבית איז נאר דא ווען ס'איז דא א ריווח ברור פאר די נושה, אבער א באנק איז נישט, האט נישט, ענטפערט נישט אלע רעקווייערמענטס צו זיין א פראבלעם פון ריבית, כ'זוך מיט די אלטע טולס יא וויאזוי זיך א עצה געבן מיט די פראבלעם וויאזוי מ'טוט זיך דורך די פראבלעם פון ריבית מיט דעם יא און אריין גיין לא אסרה תורה ריבית אלא ממלווה ללווה און די אלע סוגיות יא אן קוקן דעם אויף א נייע מין בליק וויאזוי אנצוקוקן די די מציאות וואס איך זאג וואס די עולם המשפט האט טאקע געסטראגלט מיט דעם זאג אפילו די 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 גוישע וועלט להבדיל וויאזוי מ'מאכט די די זאך יא און זיי האבן די זעלבע געסטראגלט מיט די זאך איז אין די זעלבע צייט ווי מ'זאגט אזוי ווי אז אז אז. אז איז איז און למעשה למעשה איז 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 אין שואל ומשיב למשל רבי יוסף שאול אין חלק ג' סימן ל"א איז א תשובה וואס ער האט געשריבן צום קיצור שולחן ערוך וועגן די נושא, ער רעדט דארט פון א שפאר קאסע, א סעיווינגס בענק רעדט ער בעצם, און דארטן למעשה. ער האט א פראבלעם, ער קוקט עס למעשה אן אזוי ווי שותפות. נאר וואס דען, ער וויל אריינגיין, וויבאלד די שותפות וויל ער אריינגיין א סוגיא פון ביטול ברוב, ווייל די שותפות איז זייער א קליינע שיעור, וויל ער אפשר אריינגיין ביטול ברוב'דיגע סוגיא. ווייטער ער נוצט טולס וואס איז מוכר אין הלכה, און ער זאגט גרויסע חידושים, יא, אבער ווייטער זיי נאכאלץ נישט געזען אין דעם עפעס א נייע מין וועג יא ווי אנצוקוקן דעם, אזוי ווי אונז האבן פריער געשמועסט יא, אז ס'איז דא אפשר א אנדערע וועג ווי צו אנקוקן דעם. זעלבע זאך אויכעט די די אין תשובות פון שערי צדק סימן קכ"ד פון ר' מענדעלע פאנעט פון ר' מענדעלע דעזשער איז אויכעט איז ער זאגט ער ווייל די אידן זענען א מיעוט פון די וואס זענען די מענטשן פון זיי האבן פון די בעלי המניות פון די שעירס ממילא זענען זיי בטל צו די רוב יא אבער ער קוקט עס ווייטער אן ווי א שותפות נאר ער וויל דן זיין אפשר דארף מען אריינגיין צו ממונא צו ביי ממון זאגט מען ביטול דאס איז שוין די שאלות ממון ממון צו זאגט ביטול צו נישט אבער דאס איז די וועג ווי זיי טראכטן אויף דעם יא על כל פנים. למעשה, למעשה, איז אבער דא א גרויסע חידוש, מ'זאגט אזוי ווי, פון איינער וואס האט עס יא גענומען די מושג און נישט גענוצט די טערמס וואס געווען צוגעוואוינט ביז יעצט, און דורך פילאסעפי, דאס וואס איך וויל ארויסברענגען פון די זאך, דורך פילאסעפי האט ער אוועקגעשטעלט אז ניין, אז אזוי ווי אונז האבן פריער געשמועסט, איך האב שוין מקדים געווען די זאך, אז ניין, אז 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 אויב דו ווילסט האבן די הגדרה, אויב דו ווילסט האבן די הגדרה אויף א קאמפאני, א קאמפאני די הגדרה ס'איז נישט קיין שותפות, ס'איז א נייע ענטיטי פון א נייע ענטיטי פון ציבור, א נייע ענטיטי פון ציבור אזוי האבן מיר פריער געשמועסט, אבער דער וואס זאגט עס יא איז דער ראגאטשאווער, דער ראגאטשאווער איז כידוע האט אסאך עוסק געווען אין רמב"ם און אין מורה נבוכים האט ער גענוצט אזא טול אויכעט מסביר זיין די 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 יד החזקה. און נוצט זייער פילאסאפיקעל טערמס אין דעם דא ספר מפענח צפונות פון ר' מענדל כשר אוועקצושטעלן פרקים וויאזוי דער ראגאטשאווער'ס הבנה וויאזוי ער קוקט אן אויף חומר וצורה זמן מקום און כל מיני זאכן וואס נאר איינער וואס איז רגיל אין די פילאסאפיקעל טערמס קען פארשטיין אביסל די שפראך פון די ראגאטשאווער יא, דער ראגאטשאווער זיין שפראך איז זייער א פילאזאפישע שפראך יא, און איך וויל ארויסברענגען איז. אזוי ווי פריער געשמועסט, ווען די פילאזאפישע שפראך איז משפיע, וועסט זען די אלע פוסקים וואס האבן נישט געהאט קיין, וואס זענען נישט געווען נאנט צו די וועלט פון פילאזאפי, האבן נישט געקענט אויף. אויפקומען מיט א נייע טערם און זעהן, אקעי סך הכל אקעי ס'איז פארטנערס, אסאך פארטנערס, הונדערטער פארטנערס, טויזענטער פארטנערס, אקעי אפשר קען מען רעדן פון ביטול, יא אבער ווייטער מיט די דפוס, אבער דער ראגאטשאווער וואס ער האט געהאט ער האט געהאט נאך א פלאץ פון כיוון פון מחשבה, יא, פון פילאסעפי, האט געקענט מגדיר זיין און געבן דעם א נייע הגדרה אינגאנצן, וואס אזוי ווי אונז האבן פריער אנגעהויבן, וואס רבי חנן וואסערמאן, יא, זאגט א חילוק פון ציבור און יחיד, וואס בעצם האבן געשמועסט איז בעיסד אויף די רמב"ן פון קרבן ציבור און קרבן יחיד, זיי ברענגען די ראיה. דער ראגאטשאווער, האבן מיר שוין גערעדט אמאל, דער ראגאטשאווער כדרכו איז איז דער ראגאטשאווער כדרכו איז ער האט געהאט א מורא'דיגע זיקה צו די רמב"ם, יא דער ראגאטשאווער ווייסט מען האט געהאט א מורא'דיגע זיקה צו די רמב"ם, די רמ די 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 אונז האבן שוין גערעדט דערפון, דער ראגאטשאווער פלעגט האלטן אז די רמב"ם איז די איינציגסטע וואס האט יורד געווען צו די עומקי התהום פון דעם פון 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 די חז"ל וואס חז"ל ווילן עכט, אזוי דער ראגאטשאווער, ס'איז דא אזא אינטערוויו דער ראגאטשאווער זאגט אזוי, דער ראגאטשאווער איז געווען א גרויסער גרויסער חסיד פון די רמב"ם, ווען ער זאגט סתם רבינו הגדול אדער סתם רבינו מיינט ער די רמב"ם. דער רמב"ם איז זיין רבי אזוי ווי דער רמב"ם איז זיין רבי און און דאס ווייסט מען אויך אז ער האט געהאט א חיבור א גאנצע חיבור האט ער געמאכט אויף מורה נבוכים וואס אונז האבן מיר נישט היינט ווייל ער זאגט אויף איין פלאץ אין א בריוו צו הרב זעווין זאגט ער ובחיבורי למורה נבוכים הארכתי בזה יא? ער האט הערות. ער האט הערות אבער דאס איז נישט דאס איז הערות פון זיין מורה נבוכים אליינס איז דא הערות יא אבער ער האט געהאט א עכטע חיבור אויף מורה נבוכים אזוי זעט עס אויס ער זאגט ובחיבורי למורה נבוכים הארכתי בזה. יא. און מ'זעט ער געליינט, ער געליינט רבי שלמה מימון. אוודאי, ער געליינט אלעס, גבעת המורה האט אלעס געליינט, יא, ער האט אלעס געליינט, אבער נישט נישט וויסענדיג אפילו, אפילו אומוויסענדיג, אבער ער האט אלעס געליינט, די אלע מפרשים אויף די מורה, און סיי די ראדיקאלישע מפרשים, יא, נישט קיין נפקא מינה, יא, און ער האט זיך געהאלטן ממש א תלמיד, א תלמיד, יא, און און דאס איז געווען זיין פלאץ ווי ער איז באקאנט געווארן מיט פילאסעפי, יא, געווען דורך מורה נבוכים. און דאס האט זייער שטארק משפיע געווען אויף אים, אז זיין שפראך איז זייער א פילאזאפישע שפראך. אבער, אזוי האב איך שוין אמאל געזאגט, מען דארף וויסן, אסאך מאל איז זיין שפראך אזוי פילאזאפיש, אז די קוועשאן איז צו ס'איז נאר א זאך פון שפראך, אדער ס'איז מער פון דעם. ער איז ממש געווען אזוי א פילאזאף. סאו אויף דעם איז שוין דא א גאנצע דיבעיט, אבער איך זאג, מען קען דן זיין וועגן דעם, אבער זיי זאגן אז מען קען זען א חילוק, ר' מענדל כשר אין זיין הקדמה צו בפני צפנת טענה'ט אז די לעצטע 10 יאר פון די ראגאטשאווער, איז ער האט זיך אזויפיל יארן, זאגט ער, זאגט ער, די ערשטע יארן זאגט ער, און ער איז א גרויסע עקספערט דער ראגאטשאווער, ער זאגט ער זאגט אז די ערשטע יארן איז איז זיין זאך פון רעדן פילאזאפיש איז געווען מער שפראך, וואס ער האט זיך געלערנט פון די רמב"ם, אבער די לעצטע 10 יאר זאגט ער האט עס ממש איבערגענומען און ער איז געווארן אליינס א פילאזאף, ס'האט אים איבערגענומען די פילאזאפיע, ער האט שוין געזען די פילאזאפיע אליינס, ס'איז נישט געווען נישט נאר געווען א ענין פון שפראך, זייער אינטערעסאנט ווי ער ווייזט די טשעינדזש. זאגט דער מענדל כשר אויף די ראגאטשאווער בנוגע זיין אז א גרויסע חלק פון זיין לעבן איז מער שפראך, און שפעטער איז שוין ממש געווארן אזוי ווי אונז האבן געזען נעכטן די תהליך מיט הרב רובינשטיין וואס געשעט יא מיט א מענטש, א מענטש איז נישט קיין, א מענטש איז א זאך וואס טשעינדזשט זיך, ער טשעינדזשט זיך, ער עוואלווט זיך יא, אויב ער וויל זיך העלפן, אויב ער וויל זיך העלפן, ער וויל זיך נישט העלפן, ער וויל זיך נישט העלפן, ער וויל זיך יא געטשעינדזשט האט זיין וויו, און נישט יעדער מוז האבן די זעלבע וויו ווי דו קוקסט יא, אבער ער קען קוקן אזוי ער קען קוקן אזוי, באט די פוינט איז אז דער ראגאטשאווער איז דער וואס ברענגט קלאר אריין די טערמס און זאכן, בפרט די טערמס פון חומר, צורה און די אלע זאכן, ווי דער ראגאטשאווער איז מסביר זאכן, און נישט יעצט אריינגיין, דער ראגאטשאווער האט זיך זיין הגדרה וואס ער פארשטייט וואס מיינט חומר און וואס מיינט צורה, וואס איז יעצט נישט די זמן אריינצוגיין אין די גאנצע סוגיא, בעיקר וויל איך ארויסברענגען איז, אז דער ראגאטשאווער האט געוואלט אויפטון אז ס'איז דא אזא מין מושג פון א קאמפאני, איז דא אזא מושג פון אז דא אזוי ווי א שותפות, אבער נישט בגדר די פרטים, א אוסף פון פרטים, יא, עס איז דא אזא ענטיטי פון שותפות, יא, סאו וואס ער, די הגדרה וואס ער האט געקענט צוקומען איז מסביר אז ס'דא אזא מין זאך, קומט פון די פלאץ וואס ער איז מגדיר אז די גדר הדברים איז, ראגאטשאווער שרייבט עס אפאר פלעצער, און ממש אויף די שאלה אויך, אויף צינזן בלי היתר עסקה, יא, און ער רעדט, דאס מיינט ריבית, יא, איז די ראגאטשאווער אין א תשובה איז זאגט ער, אז די גדר פון א קאמפאני, די גדר פון א קאמפאני איז א גדר נישט פון א שותפות פון אפאר פרטים, ער רופט עס אן, ס'איז א צורה אן קיין חומר, ס'איז א צורה אן קיין חומר, דאס האט ער געזאגט זיין הגדרה, ס'איז א צורה אן קיין חומר, יא זאגט ער, ווען ס'איז שוין, ווען ס'איז דא פרטים איז דא, איז א צורה וחומר, יא, איז דאס א צורה אן קיין חומר, דאס איז די, דארט האט ער געקומען צו זאגן אז ס'איז דא אזא מין ענטיטי, ס'איז דא אזא מין זאך אז ס'איז נאר בגדר צורה, ס'איז נישט בגדר חומר, ס'איז נאר, ס'איז אזוי ווי א רעיון אן קיין חומר, דאס איז דער וועג וויאזוי ער, זאגט ער, און ממילא האט ער געטראפן די מין שפראך און אויך די מין וועג אזוי ווי צו קענען אנקוקען אז ס'איז נישט קיין אוסף פון פרטים קטנים, ס'איז א צורה אן קיין חומר, דאס איז די הגדרה וואס דער ראגאטשאווער, דער ראגאטשאווער, א מינוט, א מינוט נאר, דער ראגאטשאווער זיך. משתמש אין דעם, יא, זיך משתמש מיט דעם, גדר בנק לא ניכר דהא במסורין, רק דבר של צורה לא חומר, לכן אין זה ריבית בבנק על פי דין תורה, זאגט דער ראגאטשאווער, יא, אזוי זאגט דער ראגאטשאווער, יא, ס'איז זייער אינטערעסאנטע זאך, זייער אינטערעסאנט, יא, און בדרך כלל די פוסקים זענען נישט, נוצן נישט דער ראגאטשאווער, ווייל טאקע ווייל זיי זענען זייער פרעמד פון זיין שפראך, זיי פארשטייען נישט זיין שפראך, יא, און שוין אמאל געוואוסט פון הרב וויינבערג וואס ער זאגט אויף דעם, יא, בדרך כלל די פוסקים האבן זיך ממעט געווען משתמש צו זיין, משתמש צו זיין, כ'האב פארציילט אז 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 מצד אחד האבן זיי געהאט א מורא'דיגע הערכה, מצד שני ווייל ער האט גענוצט philosophical terms האט מען זיך נישט געקענט אזוי connect ן צו דעם, יא, דער קלויזנבורגער רבי אין דברי יציב שרייבט שרייבט איז גראדע זיך יא אסאך מתייחס צום ראגאטשאווער, ער שרייבט אויף א פלאץ שרייבט ער חושן משפט סימן פ ז, נרינא כתבינא תליא בצל קדושה של הגאון הקדוש מאסטראווצא, ווייס איך דער קלויזנבורגער האט געהאט שייכות מיט אסטראווצער, בשנת תרפ"א, שאמר לי פעם על הגאון רבי יאשע, אזוי האט מען אים גערופן רבי יאשע, עד כדי כך ארויסגעזאגט דער ראגאטשאווער איז געווען שמו אזוי ווי דער מנהיג הדור, אז ווען רבי יונתן שטייף האט געבוירן זיין ערשטע אייניקל, זיי זענען געבוירן געווארן זיין ערשטע אייניקל זיין זון רבי אש, וואס איז נעבעך געהרג'ט געווארן ביים קריג, רבי יונתן שטייף איז אין אונגערן, יא, זיין ערשטע אייניקל, רבי יונתן שטייף איז געווען ברייטער ווי סתם אונגערן, ער האט געוואוסט אז ס'איז דא אנדערע גדולים וואס זאגן אבער ווען ער ווען ער ווען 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 זיין אייניקל איז געבוירן, די ערשטע אייניקל איז געבוירן, ס'איז געווען א יאר צוויי נאך דער ראגאטשאווער איז אוועק, האט ער אים געגעבן א נאמען שלום יוסף, שלום איז א נאמען א פישל נאמען משפחת שטייף. משפחת פישל שטייף איז איידעם ביי פישל, אבער יוסף איז נאך דער ראגאטשאווער, ער איז געווען נאך דער ראגאטשאווער, דער ראגאטשאווער איז געווען דער רבן של כל בני הגולה יענע תקופה, יא, איז רבי יאשע האט מען אים גערופן, איז על כל פנים האט ער געזאגט אז אמר לי פעם הרב יאשע שיודע לומר שס בבלי וירושלמי וכל ספרי הרמב ם יותר טוב מכל אשר אדם ישראל מגיד אשרי יושבי וידי מרססן בעת כזו פלפול דברים מדברי תורתו, איך ציטער ווען איך בין מפלפל זיינע ווערטער נאך וואס איך ווייס אזא statement וואס מען רעדט איבער די אסטראווצער, און די אסטראווצער איז נישט געווען קיין קטלא קניא, אויך געווען א גרויסע עילוי און א גרויסע גאון, יא, so מען רעדט פון די מענטשן וואס מען רעדט דא, יא, איז זייער אינטערעסאנט אז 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 ווען ס'איז געקומען צו די שאלה פון companies, וויבאלד מ'האט געזוכט וויאזוי ממגדיר זיין companies, דא האט מען זיי יא געברענגט זיינע ווערטער, אזוי האב איך געזאגט, ווייל ער האט געגעבן א נייע וועג, יא, און די וואס ברענגען עס רעד איך איז הרב ווייס, הרב ווייס אין מנחת יצחק חלק ד' סימן י"ח, און די זעלבע זאך הרב ברייש דער חלקת יעקב, זיין מחותן דער חלקת יעקב, און איז אויך זייער שטארק דן אין די שאלה, און זיי זענען דן לאור דברי הצפנת פענח, יא, וויאזוי דן צו זיין די שאלה, וויאזוי דן צו זיין די זאך, יא, און זאג איך טאקע ווייל עס אויפקומט א נייע term וויאזוי דן צו זיין די זאך, יא, און טאקע, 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 וואס הייסט נאך, ער ברענגט טאקע דארטן, רב ווייס, רב ווייס אין די תשובה, חלקת יעקב, ער דינגט זיך מיט רב חלקת יעקב אין יורה דעה, סימן ס"ה, און ער איז מער נוטה צו די צפנת פענח מהלך, און ער ברענגט א ראיה פון קרבן ציבור, טאקע וואס איך האב פריער געשמועסט פון ר' חנא וואסערמאן, די ראיה פון די רמבן אויף די מצוה פון קרבן ציבור, יא, איז און זעט מען א ראיה זייער שטארק צו די idea, צו די idea, צו די געדאנק, יא, און די point, די point איז אז אז די idea איז, איך וויל נאר מסביר זיין וואס יעצט, נאכדעם וואס זיי זאגן אז philosophy אנערקענט מען אזא מין געדאנק, יעצט קען מען צוריק גיין אזוי ווי די philosophy האט מען מחלוקת צו ס'איז א real געדאנק, יא, אדער ס'איז נאר א fiction געדאנק, איז ווייטער דא די שאלה, קודם דארף מען האבן philosophy צו קענען אנקומען צו אזא מין געדאנק, יא, אבער נאכדעם צו ס'איז עכט צו ס'איז fiction, יא, איז ווער ס'איז אריינקוקן גוט אין די פוסקים וועט קענען זעהן אז ס'דא אזעלכע וואס זענען נוטה אז ס'איז עכט, און אזעלכע וואס זענען נוטה צו fiction, און באמת אזוי ווי די זעלבע מחלוקת פון די פילאזאפן, און באמת מיין איך אז באמת די שורש השאלה פון די אלע שאלות זענען, יא, איז ער בעצם נאך אסאך פריער פון די צוויי פילאזאפן פון די nineteenth century וואס איך האב געברענגט פון די דייטשע פילאזאפן, בעצם איז די שאלה איינע פון די גרעסטע שאלות אויף פילאזאפיע, די מחלוקת פון אפלטון מיט אריסטו וועגן עולם האידעעס, די אידעעס, ווער ס'ווייסט אביסל ווייסט אז אפלטון האט געזען אין אידעעס א ישות, א ישות ממשית, ער האט ממש געזען אין דעם, ער, זיי רעדן נישט דארט בכלל וועגן, די נידון פון זיי זענען נישט קיין נידון בנוגע שפראך, יא דארט, זיי רעדן נישט בנוגע משפטים, יא נישט דארט איז זייער נידון, זיי רעדן נישט לגבי משפט, זיי רעדן סתם philosophy, יא אבער איך שטעל עס צו לגבי משפט, בעצם זיי האבן דארט א טיפע שאלה, א אפלטון מיט אריסטו, וואס רבי יואל וועט קענען בעסער אראפלייגן, צו אין די מציאות, די מציאות איז נאר א זאך וואס איז ממש ריאלי, דאס הייסט ממש מציאות, און idea איז נישט קיין חלק פון מציאות, נאר אן idea, אדער ניין, אז די idea האט אין זיך אן הגדרה פון א ישות ממשית, ס'ליגט, ס'איז דא אזא medium פון א idea, און דאס איז בעצם די נקודה, צו א קאמפאני קען מען אנקוקן, וואס א קאמפאני איז אן idea בעצם, קען מען אנקוקן ווי ס'איז א ישות ממשית, וואס? ווער שטעלט צאם די אפלטון idea פון Platonic ideas צו companies? איך שטעל עס צו. איך זאג אז די שורש השאלה וויאזוי אנצוקוקען א קאמפאני, צו ס'איז סתם א fiction, צו די idea איז סתם א fiction. אזא איך וויל דאך זאגן אז די שורש שאלה איז נישט נאר, דאס זענען legal philosophers, אבער איך וויל עס נישט שטעלן צו בכלל אין theology איז דא בעצם די שאלה וויאזוי אנצוקוקן די זאך, יא, און דאס איז די הגדרה בעצם פון תפיסת הבית. תפיסת הבית איז בעצם, צוריק צו די זאך וואס מיר האבן געשמועסט, תפיסת הבית דאס איז בעצם די הגדרה, הנה שבט, הנה מה טוב ומה נעים שבת אחים גם יחד, יא, איך ווייס אז ס'איז דא א וועג איינער קען טענה'ן ניין, ס'איז א הגדרה פון תפיסת הבית איז א הגדרה פון שותפות, אין שותפות אליינס איז אבער דא צוויי מיני שותפות, ס'דא שותפות וואס מיינט אז יעדער איינער איז בעל הבית אויף די גאנצע, זאגן מיר אמאל גערעדט פון די ר"ן, די ר"ן, די ר"ן, די ר"ן, א יעדער בעל הבית אויף די גאנצע אדער יעדער בעל הבית אין א חלק, איז מיין איך וויל זאגן יעדע שותפות ארבעט אז יעדער בעל הבית נאר אין א חלק, און דא איז א שותפות יעדער בעל הבית אויף די גאנצע, אין הכי נמי, וואס לויט דעם איז דארף איך נישט זאגן אז ס'איז דא א געוויסע מין קאמפעני א געוויסע מין ישות, ניין ס'איז געהעריגע שותפות אבער ס'איז דא צוויי מיני וועגן אין שותפות, אמת, כ'וויל נישט אוועקמאכן מ'קען זאגן אזוי, אבער איך מיין אז ס'איז מער פון דעם, תפיסת הבית איז אסאך מער פון דעם, ס'איז נישט אפילו קיין שותפות בכלל, אזוי ווי דער רשב"ם זאגט זיי קענען בכלל גארנישט פארקויפן פארדעם, ווייל ס'איז בעצם, ס'איז די קאמפאני, די תאגיד פון די טאטע, די קאמפאני פון טאטע גייט נאך ווייטער אן, דאס איז בעצם תפיסת הבית, יעצט אונז האבן געקלערט אז בכלל יעדע ירושה איז געבויט אויף די theory פון המשכיות, וואס איז עפעס אנדערש אין תפיסת הבית? זאג איך ווייל תפיסת הבית איז די נקודה אז כאילו די קאמפאני גייט ווייטער אן, ווען איך האב גערעדט אייביג פון המשכיות האב איך נישט גערעדט די קאמפאני, איך האב געזאגט אז ס'איז דא א רעיון פון המשכיות, יא, יעצט איז דא א רעיון פון המשכיות, אונז האבן געשמועסט יא פון המשכיות, די א חלק פון די זאך וואס מען נוצט וויאזוי צו מקדם זיין די רעיון פון המשכיות, איז נעמט מען אויך קנין ירושה אלס א platform צו מקדם זיין די געדאנק פון המשכיות, אבער נישט אז אבער די המשכיות איז אז די זון אדער די יורשים זענען עומד במקומו, די המשכיות איז אין די מענטש, נישט אז איך זאג כאילו אז די קאמפאני גייט כאילו ווייטער, פארשטייסט וואס איך מיין צו זאגן? נישט אז די קאמפאני, מה שאין כן תפיסת הבית איז יא די געדאנק אז די קאמפאני גייט כאילו ווייטער, זאג איך, וואס איך וויל ארויסברענגען איז, וואס איך קום דא בעצם צו צו די נקודה, די רעיון וואס רעדט מען א גאנצע צייט פון המשכיות, איז דא צוויי וועגן ווי מ'קען מדגיש זיין די רעיון, מ'קען מדגיש זיין די רעיון המשכיות מיינט צו זאגן, המשכיות איז אז אזוי ווי אז קינדער, מענטשן זענען כגוף אחד קענען כאילו ממשיך זיין יענעמ'ס legacy אזוי ווי, יעצט א חלק פון די וועג צו, מ'זאגט אזוי ווי צו אז אונז זאל מיר מחזק זיין די רעיון איז. איז דא אסאך platforms וואס מען נוצט, איינע פון די platforms איז קנין, אדער ניין? ווען מען זאגט המשכיות מיינט מען צו זאגן אזוי ווי כאילו, וואס דאס איז שווער צו זאגן לגבי מטלטל די הגדרה, די צווייטע הגדרה, אז אין א געוויסע וועג די קאמפאני פון די טאטע גייט ווייטער אן, מען נעמט אריין נאך מענטשן אין די trust אזוי ווי יא, נאך מענטשן אין די זאך. ס'איז מיר זייער אינטערעסאנט ווייל ס'איז דא, דאס וויל איך מסביר זיין, תפיסת הבית איז מער די קאמפאני גייט ווייטער אן, יא, די אזוי ווי די קאמפאני פון די טאטע גייט ווייטער אן, און די. און דאס האב איך געזאגט, דאס איז געווען די אמאליגע הנה מה טוב ומה נעים שבת אחים גם יחד, ווייל אמאל איז געווען דער פשט אז, אזוי ווי איך געזאגט, א מענטש ווערט באגראבן די קצה שדהו, זיין נחלה בלייבט אויף אים לעולם, די קינדער וועלן ווילן קענען זיי אויך join ען די group, join ען די זאך, join ען די זאך, דאס איז איין מין וועג פון המשכיות. אבער נאכדעם די אנדערע וועג פון המשכיות האב איך געזאגט ניין, עס איז מער אזוי ווי דער מענטש איז ממשיך, אזוי ווי דאס איז בעצם די המשכיות וואס איז דא נאך די חלוקה, ס'איז אויך דא א מידת מה המשכיות, יא, וואס די קנין איז א platform צו promote ן די המשכיות, אבער נישט די המשכיות, איך ווייס דאס איז צוויי מיני סוגים פון המשכיות, און ס'איז מיר אינטערעסאנט ווייל ס'איז דא א book וואס הייסט וואס איז א וואס מ'דארף עס אליינס דורכטון פאר זיך אליינס, ס'הייסט The Law of the Primitive Man, ס'איז א study אין comparative legal dynamics פון Hoebel, Hoebel, E. Adam. בקיצור ער איז געווען דא אין אמעריקע און איז אוועק פאר 30 יאר צוריק, ער איז געווען א גרויסע אנטראפאלאג, און בעצם ער האט א גרויסע story אויף די primitive man, די primitive law אזוי ווי, יא, און ער דארטן קומט צו אינמיטן זיין story אז ער זעט פון primitive law זעט ער אז די ענין פון ירושה איז נישט קיין ענין פון inheritance, ס'איז א ענין פון succession, יא, אבער די וועג ווי ער מסביר איז די ערשטע הסבר פון המשכיות, ער איז מסביר אז געלט איז נישט נאר די געלט, די געלט האט טראגט מיט זיך relationship, טראגט מיט וועגן צו קוקן אויף דעם, און די זאך וויל מען ווייטער continue ען די legacy פון די סארט מין וועג פון די קאמפאני, אזוי ווי וויל מען ווייטער טראגן די legacy, דאס איז די ענין פון ירושה, ס'איז געווען זייער אינטערעסאנט אביסל אויף די נושא, אקעי ס'איז שפעט געווארן, נאך אסאך וואס רעדן דאס איז געמיינט, בלייבן מיר דא, פיין זייטס געזונט הצלחה.